Halleluiah. I damkim tek hiam pawlpi mite? Na vekpi un a maw, hih mun panin ah Happy New Year. Happy New Year maw, Happy New Year. Happy New Year mah cici lai mai ni. Lungdam ei, a masa in ah hih bangin ah hun pha hong pia i biak Topa tungah lungdam ko masa ing. I biak Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni pen kei kong din theihna pen panmun makai thakte maw, tuni ki-ap pan ding, Topa tungah apna tuni kinei pan ding ahih manin ah kei ing ding thei lai hi ing cih tua khat maw, ka hamphatna hong pulak masa hi ing ei. In ah a masa in ah i vekpi in ah maw Lai Siangtho mun khat sim masa ni. Lai Siangtho tukum i thubulphuh Pasian kammal maw mun khat i vekpi in ah simkhawm masa ni maw. Thessalonika a lian 5 a neu 16 pan 18 maw. I vekpi in ah khat, nih, thum. Lungdam tawntungin thu ngen nilo unla, bangbang hong piang taleh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung un. Khrist Jesu tawh kipawlin na nuntakna sung uhah hih bang in ding uh Pasian in a hong deih ahi hi. Amen. I simkhiat a kammal Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hunapna tomno nei ning. A nungta kong biak Topa Pasian, lungdam ung Topa, tuni nangman na tate hih zah nangma maipha zong thei dingin ah nangma biakbuk ah nong kaihkhop manin a masa in ah na tungah lungdam thu hong ko masa ung. Topa, tuni hun le vai biakpiakna khempeuh a pat panin ah a laizang a tawp dong Kha Siangtho aw, nangman hong makaih inla, pulpit luah ding na tate nangma umpihna, nangma makaihnate hong ngahsak ngiat ta in. Tuni nangma maipha hong zong a kikhawm biakbuk hong zuan pawlpi mi khempeuh a neu pen pan a lian pen tungah a lamdangin nangma umpihnate hong ngahsak inla, damlote cidamsa, singim lunggim mite lungnuam tawldamsa in leh Topa aw, a suakta lote suaktasa in ah inn lam hong zuansak ngiat ta in. Hun le vai khempeuh le ka nuntakna uh ka Topa Jesu min tawh na khut sungah hong ap ing Topa aw. Amen. Lungdam ei maw, i hun gelna, a masa in ah Bible study ding pa ding maw, Siamah Lian Nu hi ding a, tua khit tak ciangin ah a huam thungetna hong neihsak dingin ah Sia Khup Pi maw, Sia Khup Pi, Sia Pau Khen Khup, tua khit ciangin ah worship team ten zomsuak ding a khangno ten, tua khit tak ciangin ah nekkhop maw, Siapa in ah Reverend Doctor Dal Deih Piang, Sia Piang in ah nekkhop hawmna tawh zomsuak ding hi maw. Amau teng khatvei khutbetna tawh muak ziahziah nei leh. Halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tuni zingsang khuavak pha Topa in hong dawnsak in ah, tun ama kammalte kikum thei kik ding, hun pha hun hoih hong ngahsak i biak Topa in minthanna khempeuh tang masa ta hen. In ah Lai Siangtho simna nei masa phot limlim ni ei maw tawh guai. A lem hia Cingnu. Second Corinthians a lian 5 a neu 18 pan 20. Ha, hih teng simsuk masa limlim ni ei maw. Khat, nih, thum. Hih thu khempeuh Pasian vaihawm hi a, eite pen Pasian gal hi napi-in Khrist hangin amah tawh a kilem mi hong hisak a, kote tungah tua kilem nading nasep hong pia hi. Tua ahih manin kote thugen bulpi in Pasian in a mite mawhna ngaihsun nawn loin Khrist hangin leitung mi khempeuh le amah a ngaihsun nawn loin, oh, sorry. Kilemna bualah tua kilemna thu a gen dingin kote hong seh hi. Tua ahih ciangin kote pen Khrist sangin nasem ka hi uh a, Pasian in kote zangin note tungah thu thu a hong gen ahi hi. Pasian tawh kilemin pawlkhatin na om nadingun Khrist tangin a hong thum ka hi uh hi. Khrist tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin mawhna a nei lo Khrist pen eite tang dingin Pasian in mawhnei mi a suaksak hi. Halleluiah. I simkhiatna a bulpi pen in ah tuni-a i kikup ding maw, hih Rom laikhak i a thubul phuhpi pen hih hi pah ei maw. In ah tua ahih manin ah tuni-a i kikup ding ahih leh guideline pen hong suaksak aw leh, Muannu. In ah Rom a lian 1 a neu 1 panin ah 17 hi in ah, a vekpi in zong bel kikum khin zo venvan kei ni, i zawhna ciangciang ci ni ei maw. In ah a masa penpen in ah hih munah bang mu i hiam cih leh Paul a kisapna maw, Paul a kisapna thu, tua thu pen ah bang hiam cih leh a masa in ah Paul i amah hih munah a lai, a at laitakin ah amah le amah a kipulakna in ah bang hiam cih leh keimah, Jesu Khrist i sawltak ci maw, sawltak ci ni, sila, a silapa ci in ah kigen maw. In ah tua in pen ah bang hiam cih leh Manglai in ah bond servant of Jesus Christ ci maw. In ah Pasian ading, Pasian i tatkhiat, Jesu Khrist i tatkhiat mipa ka hi, a sawltakpa ka hi ci. A dang in ah gen leng pen slave of Jesus Christ maw. Pasian, Jesu Khrist i sawltakpa ka hi hi ci in ah, ahi a laimal masa penpen ah maw, lai verse masa penpen ah amah le amah hong kipulak hi a, ahi hangin ah aman a mundang khawng a gennate ah pen amah le amah a tua dan ah amah le amah kun a, ci mai ni maw, keimah tua hing ci a kipulak mel lo e maw. Ahi hangin ah hih Rom tak ciangin ah ama kun a mahmah pen Jesu Khrist i silapa hing ci in ah kipulak ngiat maw. Tua mah bangin ah hih tungtang ah bang mu hiam cih leh, Pasian in ah amah a sapna hangin amah pen a nuntakna koi pana sam hiam cih i telsa mate, zan lamin zong ah siapan zong hong, hih introduction hong genna ah zong tampi tak hong gen khin in ah maw. In amah pen a taktak a pen hih Rom te i mimuanpipa ci mai ni maw. Amau, sorry, i Judah te i mimuanpipa hi in ah, tua mah banga hih Sanhedrin te laka zong a makaipipa amah zong na hi maw. Tua tawh kizui in ah hih Christian te bawlsia dingin ah a paina mun panin ah Pasian in ah amah pen Damascus khua gei panin ah a vangliatna tawh ci mai ni maw, Kha Siangtho in ah a na sap ciangin ah tua mun pan ah a kikhelna pen tua a gennopna hi in ah, aman pen tua mah hi leh pen Christian te bawlsia kisa maw tawh, Christian te omna peuhpeuh ah amah pen a kawi tai a, a that dinga, a bawlsia dinga a pai ngiat maw tawh, i zakzak sam a bangin ah. Tua hi napi in ah Jesu Khrist in ah ama nasem dingin ah hih bangin ah sapna a ngah tak ciangin ah ci maw, hiah a khatna bang hiam cih leh, a lian 1 a neu 1 pan 7na i buppi i et tak ciangin ah Paul a kisapna ci, amah bangci dinga kisam ahi hiam i cih leh Pasian i sawltak ding ci ni maw, Jesu Khrist hong gupkhiatna thu pen tua thu a gen dinga Kha Siangtho in ah a pum mat suak ve maw. In ah nasia taka mat ci mai ni in ah, amah i ut loh, amah zong a ut pen masa hi lo. Ahi zongin ah Kha Siangtho in ah hih a matna tungtawn in ah amah pen a kituamsap vilvel ahihna zong hi a laite sungah tampi takah kipulak e maw, kihilhcian in ah. Tuate sungah aman ah a zat kammal bang hiam cih leh doulos ci maw, tua doulos ahi in ah pen zong den ah i sap mah banga, i gen mah banga sila khat ci, nidanga siapan hong sinpiah ngei khat maw tawh hong hilhcian ngeisa khat pen, sal khat pen a kizuak tak cianga pen mi khat in sal khat zuak, salte tampi tak zuak in tua sal khat, a leinuampa khat in a va pai tak cianga tua sal a kizuakte lakah a deih penpen maw tawh, a thahat penpen, ama deih penpen mah a tua a manzah tawh kituak a maw tawh, a lei tak ciangin ah tua sal a leipa i a man a piaksa tawh a lei khit tak cianga tua sal a leipa i a leina tungtawn in ah amah pen tua a leipa i a silapa suak in ah ama i a topa hi suak hi a cih mah bangin ah tuni in ah zong hih tengah Paul in ah amah le amah a kigenna pen Amah sal in a om laitakin ah Jesu Khrist in amah pen tua panin ah a leikhiat cih danin ah aman kigen e maw, a lai sungah. In a hilhcianna sungah tua danin ah kei pen man tawh hong kileisa silapa ka hi hi ci, a ki-hire sa hi silapa ka hi hi ci-in ah aman gen. In tua mah bangin ah amah pen a kituam tel ngiat, a diakin ah hih Jesu Khrist amaute ading a nei lo hih ei Gentile mite kiangah mataw khuavak a puakkhia ngiat ding, lungdamna thu a puakkhia ngiat dingah a kiteel. Ahi a taktakah bel tua gupkhiatna thu pen Jesu Khrist hong paina pen hih ei Gentile mite ading hi lo. Ahi zongin ah Jesu Khrist in ah amah hong tatkhiatna hangin ah Gentile hi ta leh, Judah mi hi ta leh, a kuamah pen leitung mi khempeuh in ah gupkhiatna a ngah theih nadingin ah Jesu Khrist hong tatkhiatna hangin ah mi khempeuh Pasian mi suak thei hi cihna tua za a zasak dingin, tua lungdamna thu a zasak dingin ah Paul pen hong teelkhia maw. In ah tua mah bangin ah hih Paul i nasepna ahi ci mai ni maw. Amah i phuhsa hih Roman khua thu um mite pen aman a Rom khuapi pen leitung gambup ah, zan lamah siapan zong gen in ah, leitung gambup a dinga hih commercial hoih mahmah, bangci dia sipuai kuat a chet a chia ciah mahmah gam ahih mah bangin ah mi pen hau thei zong, a haute la hau vanglak maw, a zawngte la zawng, a zawng vanglakte la zawng. In ah mi tampi omna sungah pen hih Rom khua a om Khristian mite pen a kitheitham zo ding, bangci dia hih thu um lo mite lakah a kitheitham zo lo ding hi napi in ah, amaute upna nasia lua ahih ciangah ci maw, amaute mi tawmkhat ahih hangah pen a upna uh pen len tinten in ah, tuate hangin ah pen a kisak theihna maw, tua a pulak amah, bangci dia a angtanna zong aman a pulak ahi ve Paul in maw. In tua ahih ciangah hih amah a kisapna a hang, hih Jesu Khrist gumpa le honpa, Jesu Khrist in eite pen i mawhna tang dingin ah hong thuaksak in ah, tuate panin ah ama itna tawh, ama hehpihna tawh gupna a ngahte i hihna zong ama bulphuhpi pen maw, gamtat pha hangah a kingah hi dek suai lo gupna cih khawng pen kuaman gamtat pha khawng tawh a ngah a zawh ding gupkhiatna hi lo maw. Ahi zongin ah Pasian in ah a tapa hong sawl in ah, tua a tapa pen bang hiam cih leh, leitung mi in hi leh pen, leitung ci le sa in hi leh pen David suan maw, David suan sung pan ah hong piang hi ci. Ahi zongin ah hih misite lak a dingin ah amah i vangliatna tawh a thawhkhiasak, mite, Kha Siangtho in vangliatna tawh a thawhsak khit ciangin ah a tapa, amah i hong sawlkhiat a tapa ahihna zong hong lak hi ci. Halleluiah. In ah tuni in ah bang gen nuam i hi hiam cih leh, i mawhna tang dingin ah pen Jesu Khrist pen ei tang dingin ah hong si khin, hong tho khin, tua en tu dong i up theih kei, i up theih nai kei a leh pen ei a dingin pen lampi dang pen haksa ding maw. Tua ahih manin ah tuni in ah Jesu Khrist hong itna thu pen tuni mahmah a dinga mi kim a dingin ah a kitangsam hi cih tua a thubulphuh maw. In ah tua ciangin ah aman ah bang ci hiam cih leh, hih amah i lunggulhna maw, pen ah a lian 1 pan, a lian 1 a neu 8 pan 15na ah, hih tengah bang bulphuh hiam cih leh, aman pen hih Rom khua a om, Rom khua sunga om hih Khristiante pen mi lakah kilang het zo het lo napi ahi hangin ah bangci hiam cih leh a kiphatsakpih mahmahna ah pulakna bangci hiam cih leh, amau pen a upna mahmah uh tawh maw taw, a upna uh len tinten in ah hih mi tul a, a million a, a million bang, million 40 bang omna khuapi sungah pen amau pen a upna uh hanga tawmcik khat hi mah ta le uh, tua pen Khristian cih pen kithei, kithangsak zo hi ci. Halleluiah. Kithangsak zo hi ci. Tawm seh sawm suah seh khat, seh sawm suah seh lang zong pha lo phial ding e maw. A tawm mahmah zia uh. Ahi zongin ah tuate sungah pen hih Khristiante i nuntakna pen mi tampi takin ah, bangci etteh in ah maw taw, tuate tungtawn in ah amau Khristian mi hihna pen a nuntakna uh tawh lakkhia ahih ciangah pen tua pen amah pen angtang mahmah e. Tua ahih ciangah tua na angtanna uh maw taw, na upna uh hangin ah na cihtakna uh pen hangin kei kisa thei mahmah ing ci. A cihnopna bang hiam cih leh Jesu Khrist gumpa le honpa a sanna uh hangin ah amau pen hih dawi bia, kau bia, hih aisan thei si, bang ci dia, pilna siamna tampi tak hih leitung nate tampi tak a omnate kawmkal ah mite in zong siat theihna tampi tak tawh mataw amaute simmawh bawl phial mah ta leh amau i upna mah a let tintenna hangin ah ama i bang ci dia, khaici vawh pen mataw a taksuahna thu hangin ah amah pen Paul pen lungdam in ah mataw amaute tungah a lungdamna lianpi pen ko tawntung hi ci maw. A lungdamna pen amaute tungah lian mahmah hi ci. Tua ahih manin ah hih a mite tungah, a mite in ah hih Khristian mite in ah amau, Jesu Khrist amaute i nuntakna sungah Jesu Khrist a kimakaihsakna uh hangin, Jesu Khrist a neihna hangin ah a kim a kianga om dawi biate ahi zongin ah mite i simmawhnate tampi thuak mah ta leh upna tawh ding tinten in ah amau i up Jesu Khrist hangin a hamphatna uh tel in ah tua hangin ah a dintang ngamna uh hangin ah Paul pen hih Rom khua mite adingin ah nakpi takin ah lungdam in zong ki-angtangsak mahmah in zong bang ci dia phat mahmah hi ci. In tua mah bangin ah tuni-in zong eite zong i nuntakna pen tuni-in ah Rom khua sunga mite i hih zenzen loh hang mataw eite pen Jesu Khrist hong tatkhiatsa vive mah i cianga Gentile mite lakah bang ci dia a pa hi mah ta leng Jesu Khrist in eite adingin ah hong tatkhiat khit nungsangin ah eite pen Gentile mi ci a kinuaisiah ding le kinetniam ding hi lo in ah Jesu Khrist hong itna eite tungah a vangliatna hong kilatsakna mataw i sihna panin ah eite gualzawhna tawh hong thawhkikna hangin ah tua thu a um mite hih manin ah nakpi takin ah eite zong Pasian thu sungah i hahkat ding, i nuntaknate Pasian adingin ah mataw mite etteh theihtak dingah i nuntak ding cih maw, tua pen thu a thupi pen tuni-in ah i gennop thu hi maw. In ah hih pen in ah i gamtat hoih manin ah Jesu Khrist in ah hong it hi masa lo in ah ei i siatna hangin ah Jesu Khrist in ah hong tan in ah tua tungtawn in ah eite in gupna ngah thei i hih manin ah gamtat pha hang hi het lo, ei i hoih man hi het lo in ah Jesu Khrist in ah amah i hong hehpihna hang tawh eite pen thuman a hong ciapteh mite i hihna hang ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah ei mimal khat kimciat in zong hih sila lungsimte pua nawn lo a mataw, aw kei mawh na hi ngei, kei hih bang Pasian adingin zong sep zawh khat zong nei keng ahi zongin ah ken Pasian maipha zong zo keng cih tawh i lungsimte neu sek lo in ah Topa ompihna le Topa i hong tatkhiatna thute lunggulh a, lunggulh a hih Rom khua mi Khristian thu um mite bangin ah mataw i nuntakna ah citak takin ah ama thu sungah i nuntak ding i zung thuk i khak a mataw i upna ah hoi lo a mataw i kim i kiangte thu um lo mite i thu upnate hangin ah i thu upnate khahsuah lo in ah i upna mah len tinten ding cih tua pen amah i thubul phuh hi maw. In ah hih Jesu Khrist hong sepsakna hangin ah den ah i sim mah bangin ah kote zong mataw tua i thu a gen dingin ah sawltakte ka hi uh hi ci. A masa penpi in ah hih sawltak za ah Paul in ah Kha Siangtho i kapna hangin a ci mai ni maw, Kha Siangtho tawh kimaituah tak ciangin ah amah utpet na hih loh hangin ah tua gam Gentile mite adingin ah mission a kuan ding ahih manin ah amah adingin ah tampi tak maw, lungneu theih nading tampi tak, kideidanna tampi tak, a limlim a Judah Gentile cihte pen minam a kideidan ngiat mataw, mi a zong hong sim lo, a kisim lo hi mai e ve Gentile mite pen maw. In tua kawmkal ah amau kianga gupkhiatna thu va gen dinga sawlna ngah mission kuan ding cih pen ama dinga zong baihlam het lo ding hi maw. Leitung ci le san ngaihsun leng baihlam masa het lo ding. Ahi zongin ah Pasian i sawlna a ngah tak ciangin ah pen ama sungah pen hatna le hansanna tawh kidim mataw. In sawl, hih thu um mite bawl siasia ahih mah banga amah pen a tung a pat a zong na ki-um zo lo lai maw. Hih pa pen ei hong bawlsa pa hi, bang hangah hihte ei kiangah om hiam ci mataw. Mi tampi takte in zong bangci dia amah pen na mullit ci mai ni maw. In ah na lipkhap mahmah lai uh. Ahi zongin ah amah pen Jesu tawh a kimuh lam amah teci tampi tak na pang khin ahi cia maw. In ah Pasian i teelna ahi zong aman tampi tak gen khin. Tua hi in ah amah Jesu Khrist, Jesu Khrist in ah a sawl ahih manin ah tua tungtawnin hih Gentile mite lakah khuavak a puakkhia dingin ah amah pen bangci dia sapkhiatna a ngah hi ci maw. Tua in ahih leh tua mite lak panin ah set apart maw, in ah a tuam vilvel a sapna a ngah pa hi ve. In ah hih a dangte tawh a kibang lo maw, in sapna a ngah pa hi cih tua zong ama i pulakna bulpi hi maw. In ah thumna bang hiam cih leh amah pen hih gupkhiatna pulakkhia dingin a genkhia, lungdamna thu a hilhkhia dingin ah Pasian i thu genkhia dingin ah a kisawlkhia ahihna maw. Tua zong a manlim gen in ah tua pen koi tengah mu ding i hiam cih leh Luka lian 24 a neu 46 pan 49na ah zong om maw. Tua teng hong sim man nawn kei ni in ah, tua banah amah pen den a i gensa mah banah missionary dingin ah a kisapkhiatna pen koi tengah mu hiam cih leh a lian 1 a neu 5 pan 7na maw. Tua pen koi mun khawngah zong mu thei i hiam cih leh John a lian 1 a neu 1 pan 4 le Sawltak a lian 8 a neu 32, 32 pan 35 sung khawngah zong maw. Om in ah hihte i et tak ciangin ah amah pen sapkhiat, teelkhiat mi ahihna maw taw. Thu um lo mite lakah sapkhiat ahihna amah pen kitel mahmah. Ahi zongin ah aman ah hih amah pen i upna sungah khamuang mahmah in, ahi hangin ah mi khempeuh in pen amah muan banga khamuanna nei thei pah lo ahi cia maw. Tua pen telsak nuam lua, telgen nuam lua, tuate a thu uppihsa mite tungah zong hih hangin ah a lungkiat loh nading uh, a nungtolh loh nading uh pen aman pen ka thungetna ah zong maw taw, aman a gen mah bangin ah thungetna ah zong kong phawk den hi ci hi. Rome khua sunga a om thu um mite adingin ah nakpi takin ah thu a ngetna zong aman na gen maw. In tua khit ciangin ah Paul i a lunggulh mahmah thu maw. Tuate pen ah a tomin ah pulak to zatzat nin i nai cing dektek ta in ah. In ah ama i lunggulhna in ah a lunghimawhna ci ding hiam, tua pen a neu 8 pan 15na ah maw. In hih tengah tawm khat hong sim pak leng maw. A neu 8na, Jesu na upna uh thu leitung mi khempeuh in genbel in nei uh ahih manin ah tua Jesu hangin Pasian tungah ka lungdamna thu kohbel in ka nei hi. Ama Tapa hangin lungdamna thu ka lungsim khempeuh tawh hilh in a na ka sep Pasian in hih ka thungetnate a man taktak ahihna thu hong thei hi. Thu ka nget simin note ka hong phawk tawntung na le ama deihna ahih nak le khatvei teitei ciangin note kiangah ka hong pai theih nading ka utna thu Pasian in a thei hi ci. In amah pen Rome khua mite kiangah pen ut lua maw, in ah bangci dia pai ding lunggulh mahmah, amaute tawh hih face to face a kimu dingin ah, aw Pasian in ah a lamdang taka amah i lah thuphate pen ama tungah a lahte hi zongin amau i tung pana Pasian i lah hi thu um mite tungah a piang maw taw, a upna tungtawn vua Pasian i lah thu tampi takte kikum khawm a maitang kituah maw taw, thugen ding, kikupkhop ding pen tua pen a lunggulhpi pen hi ci maw. In ah tua sungah a lunggulhna bangin piang thei hi le bel, aman pen a genna tua bang hun om thei hi le pen ka thungetna lian pen ahih manin ah tua pen tuni ciang ahi thei nai lo hi hangin ah khatvei teitei tak ciangin ah Pasian in ah eite hong kimukhawmsak thei ding hi ci-in ah tua pen Pasian tungah bangci dia a thunget lian pen hi ci. In ah tua man, tua khit ciangin ah amaute pen kha thu sungah zong maw, hih thu um mite pen kha thu ah zong note na thahat nading uh Pasian in a hong piak thuphate hong genpih nuam ing ci e maw. In ah kha thu ah a nungtolh kik loh nading uh, a thahat semsem nading uh, zungthuk a khak nading uh pen aman tampi tak gen nuam luai, ahi hangah a omna uh kibang lo ahi cia maw. In ah, tua hangin ah Pasian thu sungah amah i lungsim sungah a lunggulh mahmahna thu pen amaute kiangah lai-a a na khak maw. In tua mah bangin ah amau i upnate mi khempeuh in a theihna pen a angtan napi pen. Tua ahih manin amaute tungah zong aman lungdam ko tangtang maw. Tua ciangin ah a thungetna ah zong phawk tangtang. Tua ciangin ah a thapiak nopna zong aman pulak tangtang. Bang hang cih leh thu um mite khat le khat pen hih dan a kithapiakna maw taw, amau bek hi kei, eite mahmah zong maw taw, kithapiakna kisam e. In ah khat le khat tha i kipiak ding, a thanem mite tungah tha i kiguat ding maw taw. Inah a thanem mite nuainen inah, nuainet inah, a thahat mite bek tawsawn to cih dan te pawl zong ei Khristian nuntakna adinga a hoih het lo na khat maw. Tua ahih maninah mi thanem khat i muh le zong thapiak siam ding. Inah i nuntakna ah haksatna kituak thei, dahna kituak thei, tua cianginah i lungkhamna kituak thei. Tuate lakah Topa inah, aw, nang hong ompih hi, kei hong ompih hi cia maw taw, khat le khat i thanem hunah tha i kipiak theih ding tua pen zong ei thu um mite i tavuan lianpi pen i nuntakna sungah i zat ding tua pen Pasian i deihna hi maw. Tun Paul in zong amah i pawlpi mite ci maw, ci ni maw, hih Rome khua a Khristian mite tungah amah i gen nop pen phul cih ta phul e maw, ahi hanga amah pen maitang kituah a om thei nai lo ahih cianga tua pen a lunggulhna lianpi pen kimaitang tuah a thugen uh hi le pen a pawlpi mite in zong nakpi taka tha ngah ding maw taw. Inah ama gen nop teng zong gen le pen amau i upna zong kip semsem ding hi lai maw. Nasia taka Pasian i lamlahnate amaute theihsak nuam lua e. Tua a lunggulhna a veina genna maw. Tua cianginah tua a kimuh dingte uh a lawp mahmahna thu pen a hangpi pen inah Jesu Khrist sungah a nuntaknate uh hanginah a kilamdanna uh, Jesu Khrist sungah nuntakna le a nuntak nai lohna uh, Jesu Khrist i a tatkhiatna lungdamna thu hangin a upna uh tawh a nuntakna uh pen bangci dia dongtuahna sung ahi zongin, nopsakna ahi zongin a dintang ngamna uh inah, tua in pen amaute tha pia mahmah ahih maninah tua upna a neihna uh hanginah amah i lungsim sungah Kawlte pau kawm ding hi leng piti maw, lungkim mahmahna ama sungah om e maw. Puk het lo a Jesu Khrist tawh a nuntak khop uh pen ama i Paul i gennop thubulpi pen inah a upna hang vua a dintang ngamna. Tua cianginah a thumna ah le a tawpna a dinginah Paul i lungdamna thu ah a khamuan mahmahna uh maw. Lungdamna thu ah khamuan mahmahna uh cih tak cianginah Jesu Khrist hong piak vangliatna hanginah upnate daipih ngam lel maw. Hih thu um lo mite lakah a upna uh tawh dingtang ngam inah zumpih lo ci ni maw. Inah daipih ngam lel. I upna hanga, aw, hih Khristiante tua ci lawmlawm a cih leh thu um lo mite in pen i gamtatna le i luhek zia a ong en ahih manin a maw taw. Tuate tungtawnin amau pen, aw, amau thu um lo mite gamtat dana gamta sese lo inah amau i Jesu Khrist gupkhiatna a san khit nungsang uh a gamtatnaute pen Pasian deihna dana nungta ahih cianginah tua hanginah pen amah pen hih lungdamna thu a vangliatna le hih i upna pen i daipih ngam ding cih pen tua pen a gen bulpi maw. Hih khat, Roma lian 1 a neu 1 pan 17na sungah a bana bel a tampi bangci dia thu thuk nono tampi lawh a zom toto lai ding hi i hih maninah. Tua ahih maninah i upna hang bek tawh gupna ngah i hihna le mi mawhkim lai pen midik i hih khak zenzen tua pen i hamphatna, tua kana leitungah i hamphatna a om loh zia pen maw. Tua pen a gen bulpi, a target bulpi, a focus bulpi pen hi maw. Inah a taktaka hih munah amah i focus bulpi pen ahih leh gupkhiatna thu pen i zumpih lohna maw, i zumpih loh nading. Tua pen hinah eite in pen zumpih inah tua gupkhiatna thu pen daipih ngam lo mi tampi tak ki-om lai maw. Tua ahih maninah tuninah i up i muanpa Jesu Khrist i upna hanginah tua Jesu Khrist hong piak dik kisakna maw taw. Aw, mawhna panin hong tatkhiatna hanginah eite in pen midik hong suahna tua thu kana bangci dia a lungdam huai zaw thu om lo, zumpih huai lo, angtan huai zaw hi ci-a tha a piak mahmahna thu hi inah a tom mahmah inah ci ni tuninah i nai khawng zong pen warning kingah ngah ta inah maw. Warning kingah ngah ta i cianga inah tua teng hong gen bualbual hi ning inah i lungsim zong bangci dia i gen nop teng bang zong kitukal kei kha mah in cinah in tua dan teng hinah mailamah maw taw siaten zong hong zom toto ding hi. Kei tunia i gen bialbualnate zong a kicin lohna amah le zong mai-ah a kika dingten hong puahphat hei lai ding hi maw. Tua ahih maninah tuninah i kigenna tungtawninah hih a lamdang takinah Topa inah telsiamna bek hi loinah amaute i nuntak banginah i upna ah a nungta, hih gospel, lungdamna gospel pen bangci dia a maizumpih lo a, mataw a dingtanpih ngam, a sihpih ngam dingin ah i mimal khat kimciat nuntakna Topan a thakin thupha hong pia ciat ta hen. Thungen dingte le khangno, hia worship team te khutbetna tawh muak ni leh. Lungdam e. Vekin dingto in maw, naupangte zong mai hong pai leu cin maw, thungetna naupang ta ding zong neihsak nin. Topa in ah kum thak lungdam bawl nuamtakin zangsak thei, siatna buaina om lo, Topa hoihna, Topa hehpihna in hong kem mimal kim tungah lungdam ko in ah, biakinn vai ding ahi zongin ah, Kawlgam, Zogam, leitung mun tuamtuam a haksa genthei i phawk bangbang pawlpi sungah dam lo ahi zongin, tua ciangin ah i maban i masuan ding, tukum sung tawntung Topa makaihna i ngah ngiat nading a kuamah ciatin, sang naupangte ahi zongin ah, sep le bawlna tuamtuamte a kipanin ah i phawk theih bangbangin ah thungetna i vekin ah lungsim kikhatin kiko ngeingai ni mate. Itna Pasian, na hoih hi, na lian hi, na siangtho hi. Minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh na ngai tawntung ta hen. Nang lo tawh ko guakin bangmah hi kei thei kei ung ei Topa. Nang loin ko guakin bangmah sem thei kei ung ei Topa. Nang bek mah tawh Topa, sep le bawlna a lawhcin daupaina a ngah ding ka hih manun, nangma makaihnate a thakin kong ngen uh hi. Nangman hih ciang zawhpi in ah kum thak sungah Topa hong khai in ah, aw Pa Pasian, kum thak nangma kepbitna le nangma ompihna tawh hong zangsak to. Natna satna buaina om lo hi lo Topa, tuate panin ah damna hong pia in na biakinn Topa, biakinn ahi lai munah Topa nangmah phat thei ding, pia thei ding, nangma kammalte lungngai thei dingin ah na ta hih zah nong makaih manin na tung lungdam thu hong phuak ung. Pa Pasian, ka lungsim ngaihsutna uah nangmah in nang sem inla, aw thusia lasia tuamtuam khempeuhte tawh hong kipelhsak ngiat ta in. Aw sang naupangte laisimna Topa nangmah in ah, aw a kitangsam sum le pai ahi zongin ah, a kitangsam pilna cimna ahi zongin, a kitangsam cidamnate ahi zongin hong piaksak inla, tukum sung tawntung sangkahnate uah nangma maipha hong ngahsak ngiat ta in. Bek tham loin Pa Pasian, nangmah in ah nasemte, company a nasemte nangman thupha hong piaksak inla, sep le bawlna ah liamna bainate tawh kipelin nangma ompihna hong ngahsak in. Bek tham loin Pa Pasian, nangman mawtawte hawlna nung le zia le vei lam hong kem inla, aw thusia lasia le accident theihna tuamtuamte tawh hong kipelhsak in, nangma kepbitna ngahsak ta in. Ka hihna bang kimciat uah, ka omna bang kimciat uah Topa nangma kepbitna ngahsak kimciat ta in. Aw Pa Pasian, lungkham mite lungnopsak takna tawh hong ciahsak inla, aw damlo mite damna tawh hong ciahsak ngiat ta in. Aw Pa Pasian, nangmah in a pawlpi sunga om damlote ka phawk uh hi. Siamah San Nu ahi zongin ah Topa damlo tuamtuamte a omna mun panin a damna ngah ngiat henla, nangma tung lungdam ko theih nadingin a thakin ah Topa nangma lawnthakna damna hong piaksak ta in. Bek tham loin ah Topa, i leitung mun tuamtuam a om damlote tungah damna hong piaksak inla, na minthan gam zai nading hisak ta in. Aw Pa Pasian, leitungah buaina, aw gal le sa hangin buaina, nek le dawn hangin buaina, nek le dawn kitangsapna hangin buaina ahi zongin ah Topa, aw damlohna tuamtuam hangin buaina khempeuh Topa nangmah in ah ka nuntakna bangkim ciat uah hong lawngsuk inla, nangma ompihna ngahsak in, nangma kepbitna Jesu Topa na hihna hong theisak ciat ta in. Israel gam zong daihna hong piaksak ta in. Israel mite zong Topa Jesu Gumpa Honpa Topa na san ngiat nading Jesu min tawh thu kong ngen hi. Aw Pa Pasian, leitungah Topa nangmah Gumpa Honpa Topa nong sang nai lote in ah Jesu Khrist Topa ci-in hong sang ngiat a hong um theih nadingin nangma kiangah thu kong ngen uh hi. Khamangthang ta dingin kong ngen ngiat uh hi Pa Pasian. Nangmah in khamangthangte nuntakna Pa Pasian nangmah hong kihel inla, nangma kiangah Topa lungsim kha pumpi nangmah in hong makaihsak ngiat ta in. Aw Pa Pasian, hong tung ding ni le kha kumte sungah nangma kepbitna, nangma angvanna, nangma lamlahna tawh hun le nite, a khate a zang nuam, kumte a zang nuam hong suaksak ta in. O Pa Pasian, lungsim nawngkaisak thei thusia lasia ahi zongin, o lungsim patah hong dipkuasak thei natna tuamtuamte, buaina tuamtuamte tawh hong kipelsak inla, nangma kepbitna ngahsak in. Na kammal tawh Topa ka nuntaknate hong phungvuh inla, nangma thu sungah Topa lunggulhna thak, nosuahna thakte ngahsak ngiat ta in. Bek tham loin Pa Pasian, hih hun sungah a kizang ding nekkhawm ahi zongin ah Topa, nangmah in a net mimal kim adingin, taksa kha adingin a cidam thanna, nangmah tawh kizopna, o kha lamah picinna, nangma thu sungah nosuahna nekkhawmte zong suaksak ta in. Bek tham loin Pa Pasian, a kizang ding thu le late, na kammalte Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. O a za ngai mite adingin ah, kha lam adingin ah Topa, picingin nosuakin ah taksa adingin thupha ngahna zong suaksak ta in. O praise and worship te a kipan, musician te a kipan thupha hong piaksak inla, nangmah in a sak ding la uh a tum dingte uh Topa thupha hong piaksak, nelsak ngiat ta in. Nangmah in Topa amau nuntakna, Pa Pasian, nangma hoihna a muhna zong suaksak inla, a sep le bawlna nangma itna, nangma hehpihna, nangma hoihna zong a suaksak ta in. Nangman ka ipna bangkim ciat uh a neu pen pan a lian pen dongin ah Topa, nangma angvanna tawh hih ciang kem mailam hong kem inla hong makaih tawntung ta in. Nangma itna sungah na tate hong kha inla, nangma deihna tawh kituak nuntakna ka neih theih nadingin nangma lamlahna hong ngahsak tawntung ta in. Hun le vai khempeuh le ka nuntakna uh a nungta Jesu Khrist min siangtho suangin thu ngenin kong ngen kong ap hi, hong hehpihna vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen. Shalom. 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 I vekin i khut lamto in ah Pasian min pulak ni. Shalom. Khat, nih, thum. Shalom. Khat vei lai. Shalom. Khat vei lai. Shalom. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam tuak kei siu cia le. Na sung uh nui kei ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Kum thak thupha. Happy New Year. Happy New Year. Halleluiah. Na vek vua Topan thupha hong pia hen aw. Topa hoih luai guai. Halleluiah. Nungkum in Topa hoih a, tukum zong Topa hoih hi. Halleluiah. Zani zong Topa hoih, tuni zong hoih, zing ciang zong hoih. Pasian pen zani tuni kikhel a hoih tawntung i Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi, thum vei ci ni ei, khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Khut beng ziazia. Halleluiah. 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 I dah ciang zong i Topa hoih a tawntung a hoih Pasian. Topa hoih hi ci-in ah Topa pahtawi ni maw. Topa hoih, Topa hoih hi, a mite lungkham hun in huh a, a bel mite limtakin hong kem hi. Topa hoih hi, amen. Topa muanhuai hi. Khatvei lai, Topa hoih. Topa hoih. Sa siasia ding, koi Topa hoihna pulak siasia ding hiam? Lungtang kona tawh Topa pahtawi siasia ding hiam? A bel mite limtakin hong kem hi. Topa hoih hi. Topa muanhuai hi. Oh, kua dang muang ding nang lo ngal om lo. Nang bek mah kong muang bel hi. Topa ka zonzon hang nang bang mu zo kei. Hi thei lo a nei het lo Topa. Halleluiah. Vanglian Pasian, na minthang vangvang hen. Kikhel lo. Kikhel lo. Topa hoihna kikhel lo. Simaw hun ci thei lai, dam lai nat lai, ka zia, Topa hoih hi. Halleluiah. Oh, kua dang muang ding nang lo ngal om lo. Nang bek mah kong muang bel hi. Topa ka zonzon hang nang bang mu zo kei. Hi thei lo a nei het lo Topa. Pasian sia, vanglian Pasian, na minthang bangbang hen. Kikhel lo, kikhel lo. Topa hoihna kikhel lo. Ci maw hun ci thei. Tuni nang tungah Topa hoih hi. Oh, na innkuan sungah i Topa hoih hi. Halleluiah. Topa hoih hi. Kei tung kikhel lo. Oh, kua dang muang ding nang lo ngal om lo. Nang bek mah kong muang bel hi. Halleluiah. Halleluiah. Mu zo kei. Hi thei lo a nei het lo. Vanglian Pasian, na minthang bangbang hen. Lungdam in, lungdam in kong phat hi. Topa na hoihna kong phat hi. Sian mangang sungah lungdam in, lungdam in kong phat hi. Topa na hoihna kong phat hi. Pasian in lungdam in ci hi ei. Halleluiah. Oh, lungdam in kong phat hi. Can you praise? Lungdam in kong phat hi. Topa na hoihna kong phat hi. Sian mangang sungah. Khut beng siasia. Halleluiah. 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 Lungdam ko kum Topa lungdam takah phat siasia ni maw. Halleluiah. Hong kem hong huai a, neucik pan hong khang liansak Topa, bialna pan kua va laitak nangawn hong tonpih i Pasian, na paipaihna hong paipih i Pasian hi ei, gualzawhna kim tawh hiai tan a hong pi i Pasian hi ei. Oh, nong kep nong huaina, nong huaina lianin sa. Mu ngei lote, mu ngei lote zong hong musak Pasian. I nuntakna kingaihsun leng i Topa hoihna vive ei. Lungdam ko ding bekbek, phatphat ding i Topa hi. Oh, pilna siamnate hong neisak i Topa hi. Oh, halleluiah, rabba rabba. Vanglian tung Pathian. Oh, nangmah hang hi ei Topa. Pahtawi siasia ung, pahtawi ung ei. Oh, halleluiah Topa. Kote hong huai pa, lian Topa aw. Nang bang nungta ung, nang bang khangto ung, pahtawina sang pen nang hong pia ung. Diana maso, Diana ma, le, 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 le. Kiana maso, Diana na, le, le. Hoih mah si te maw Topa. Hih munah nangmah biakpiakna hong pia ung ei Topa, nangmah hong liansak ung ei, nangmah hong pahtawi ung ei Topa. Oh, nong piaksa thuphate lungdam ung ei Topa. Oh, nong tatkhiat, nong hotkhiat pen lungdam ung ei Topa. Halleluiah. Vanglian tung Pasian, nangmah hang hi ei, na khempeuh nong hehpihna. Kiara maso, de, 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 de. Kiara maso, de, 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 de. Kiara ma, ria, la, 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 le, le. Kiara maso, de, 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 la, ba, ba, ba. Oh, halleluiah. Topa tawh kihong siasia ni ei. Oh, i lungdamnate sungkhia i Topa Pasian. Oh, i Topa hoih lua ei, i Topa hoih lua ei. Halleluiah. Diana, la, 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 le, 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 le. Halleluiah. Halleluiah. Oh, kep hong huaina. Oh, nong hehpihna na min hong phat ung. Nang na lian hi, nuntakna hong pia Pasian nangmah na hi Topa Jesu, nangmah kong liansak uh hi. Halleluiah. Thakum hatna hang tawh a kicim ngei lo ding Jericho kulhpi, Topa phatna sungah cim hi. Praise the Lord. Pilna siamna hauhna a damsak zawh lo, Jesu puan mong tep lawng hi. Damna ngahsa in cia hi. Khatvei lai, thakum hatna, thakum hatna hang tawh a kicim ngei lo ding Jericho kulhpi, Topa phatna sungah cim hi. Pilna siamna hauhna a damsak zawh lo, Jesu puan mong tep lawng in damna ngahsa. Praise the Lord. Mihing lam panin a pian thei lo hang Jesu sungah. Halleluiah. Oh, Halleluiah. A piak thei lo ci zong om kei e. Topa ading lamet pei ci. Halleluiah. Topa ading zekai lua ci. Oh, ka misi nangawn a thosak i Pasian vanglian hi e. Oh, halleluiah, haksa om kei e. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading lamet pei ci om kei. Na mai-ah pai Pasian hi gige i hoih lua hi. Halleluiah, halleluiah. Oh, rapa, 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 rapa. A hun lamte Pasian. Jesu Topa aw, nang na lian hi. Topa, nang na thuman hi. Lai Siangtho sung bek a cina damsak hi lo a Topa. Aw, zan ni tuni a kikhel lo a Topa, vanglian Pasian. Nangmah sep theihna them zong kiciangtan lo hi. Aw, nangmah vangliatna hih munah ka pulak uh hi. Kiara masa, halleluiah, lungdam ngiat ung ei Topa, halleluiah, rapa, pa, pa, pa. Oh, Jesu liamman ka damna hi. Nekkhawm sungah zong lut ding hi, mana Topa bia khawm. Jesu zawnnan ka hauhna hi. Kei thuak ding tang thuakin na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Jesu liamman, Jesu liamman ka damna hi. Kei thuak ding tang thuakin na khempeuh nong sem zo. Jesu nong it lua e. Damna Mangpa Jesu hi. Jesu liamman, Jesu liamman ka damna hi. Jesu zawnnan ka hauhna hi. Kei thuak ding tang thuakin na khempeuh nong sem zo. Ka damna Mangpa Jesu hi. Ute naute, nekkhawm sungah lut ding i hih manin Jesu Gumpa le Honpa in sangin a piangthakin Jesu tawh sihkhopna, tuiphumna ngah khinin, Jesu tawh thokik khawmin, tuiphumna la khinte, cipang mite khempeuh in ah zangkhawm thei ding hi hang ci-in ah Topa min tawh kizasak hang. Hebru a lian 9 a neu 12na hong sim ning. Siangtho pen munah a tawntungin a kimang dingin khatvei bek Khrist a va lut ciangin, biakpiak nadingin keelsi le bawngno site va keng loin, ama sisan va keng a, eite adingin tawntung hotkhiatna a hong ngahsak hi. I simkhiat Topa kammal om bangin, tuni-in ah tua Jesu in nang le kei adingin tawntung hotkhiatna i ngah theih nadingin, amah in ah kum khatin bawngno site, keelsite, tuusite a ken bang hi loin, siampite in ah a ken bang hi loin, amah mahmah in ama sisan tawntung a kimang dingin va keng a, tua sisan hangin a um mi khempeuh, leitung mi khempeuh in hotkhiatna a ngah ahi hi. Tua ahih manin ute naute, nang le kei suahtakna in Jesu sisan hangin suahtakna, Jesu sisan hangin a upna i neihna hangin, tuni-in ah nang le kei pen man tawh leisa, a A si ding nang le kei hi a, ahi zongin tawntung sih nading panin Pasian in a tapa neihsun Jesu hong paisakin, tua Jesu in sih nading, tawntung sih nading panin hong tankhia khin zo ahih manin, nang le kei in ah tuni-in ah tawntung nuntakna i ngah theihna in Jesu hang, a sisan hang ahi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih man ute naute, tuni-in ah 2025 kum thak kha thak sungah a beisa kum sungin ah hamsatna tampi zong om kha ding a, ahi zongin ah tuate khempeuh kantanin ah hong gualzawhpih zong tuni-in ah i biak Topa Pasian ahi hi. Hamsatna om lo hi loin hamsatna khempeuh hong zawhpih den Topa ahi hi. Mi tampi takte in ah hamsatna tuak ciat uh a, ahi zongin tua hamsatna lelin ah lungkia tampi tak om a, thu um mite ahih leh hamsatna sungah Topa hoihna mu-in Topa sungah thathak a ngahte i hih manin, tuni-in ah kum thak sungah a lamdang Topa hoihna tawh mimal kim hong tuam hen la. Aw, tuni-in ah Jesu in ah keimah hong pai kik dongin note in hih bangin ah na zang ding uh hi a cih bangin ah nekkhawm sungah lut ding i hih manin, tuni-in ah hih lai-ah a tungnung dal i khok ciangin khomun na om ding a, dal nihna i khok ciangin lenggahzu na na om ding hi. Tua ahih manin ute naute, tua Jesu hong pai kik ding, amah meitung tuangin ah hong pai ding a, tua hong pai ciangin tuni-in ah nang le kei thu um mite hong la ding ahih manin, kei kong pai ma-in kei nong phawk tawntung nadingun hih bangin na zang un ci-in ah eite kiangah hong vaikhak hi. Ute naute, tua Jesu in eite tan dingin sihna a thuak ma a nitakin a nungzuite tawh ankuang um khawmin, an a nek laitakin Topa Jesu in an lum, lum khat la a, Pa Pasian tungah lungdamna ko-in a koh khit ciangin balnenin, hih in keima pumpi ahi hi. Note in la unla, kei nong phawk nadingun ne un ci-in ah a nungzuite kiangah pia hi. Tua mah bangin hai la-in, hih in ka pangpi panin a luangkhia sisan manpha etsakna, thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Kei nong phawk tawntung nadingun la unla, dawn un ci-in ah a nungzuite kiangah pia hi. Tua mah bangin tuni-in ah amah phawk tawntung a, Jesu in eite hong gumin hong tanin ah ei adingin si hi. A sisan manpha tawh eite hong tankhia khin zo hi. Amah hong pai kik dongin ka phawk tawntungna in tuni-in ah amah tawh ankuang umkhopna in hih khomun le lenggahzute ka ne ding hi ci-in ah tuni-in ah amah tawh ankuang umkhopna a zangkhawm i hih manin, Topa tungah hih khomunte, lenggahzute apna nei ding hi hang. Kong biak uh Topa Pasian, tuni-in ah nangmah in kote nong it a, nong tan a, leitungah mihing in ah nong pai a, kote mawhna nong puakhia a, singlamteh tungah sihna nong thuak a, Pa Pasian aw, sihna panin, aw, kote mawhna a mai theih nadingin na pangpi panin a luangkhia sisan manpha nong phulsak a, tua bek tham loin kote mawhna a mai nadingin Topa nangma pumpi mahmah kisat nemin, kisat zanin, liammate thuakin, Topa Pasian, tuni-in, aw, tuate ka phawk tawntung nadingun keimah in vantung panin hong pai an ka hi hi, na ci hi. Tua ahih manin tuni-in ah vantung pan hong pai Jesu tuni-in ah leitungah nong pai a, tua nong paina, kote tan dingin nong paina, tuni-in ah a kibalzan pumpi ka phawk nadingun vantung an ahi khomunte ne ding ka hih manun, aw Topa Pasian aw, na pangpi panin a phulkhia sisan manpha, kote mawhna a mai nadingin a luangkhia, tuni-in ah sisan manpha ka phawk nadingun, Pa Pasian, nangmah in ah hih lenggahzute ne ding ka hih manun, hihte khempeuh nangma khutkuang muanhuai sungah Jesu min tawh kong ap uh hi. Thupha hong piaksak inla, a ne a dawn mite adingin na itna tuni-in ah a thuk semsem in ka telna uh, aw, nangma sungah Topa ka lungdamna uh, nong tatkhiatna hangin Topa a lungtaite, a lungdamte, aw Topa Pasian, nangman hong hisak ta in. Tuni-in ah Topa Pasian, pumpi dam lote tungah pumpi damna hong piangsak ta in. Kha dam lote tungah kha damna hong piangsak inla, lungsim zawngkhal mite tungah lungsim damna, thahatna nangman hong piangsak ta in. A lamdang takin ah kote khat le khat ki-itna nangman hong piangsak inla, Khazih nangma limsun nuntakna tawh nungta in. Aw Topa, aw tuni-in ah kote tampi ka hih uh hangin eite khat bek hi na cih mah bangin, kote tuni-in ah nangmah sungah pumkhat ka hihnate uh phawkin ah itna tawh a zangkhawm na tate nangman hong suaksak ta in. Jesu min tawh lungdamna ko in nehpih phatin na khut kua muan sa apin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Si sung vang lian, vang lian lamdang aw, tuuno sisan sungah, si sung vang lian, vang lian lamdang aw, a manpha tuuno sisan. I vekpi-in ah Topa mai-ah i lungsimte, aw tuni-in ah i lungsim panin i mawhnate zongin, kampauna pan, gamtatna pan i mawhnate zong Topa na mai-ah ka hih bangin ah, aw hong ki-ap ing, hong siangthosak in ci-in ah khatvei i lungsim tawng, lungsim thungetna ki-apna nei khawm ni. Tua khit ciang kituak takin zang khawm ni. Topa tungah lungdamna lungsim tawng pan i koh kawmin lungdam takin kituak takin ah zang khawm ni. Ute naute, tua Jesu hong tatkhiatna, leitungah thupha ngah nading ciang bek hi lo a, vantungah tawntung nuntakna, hell sung panin hong suakkhiasak, hong suaktasak i Topa ahih manin, sih nading panin hong suaktasak i Topa ahih manin, tawntung hell sungah sasia a ci ding panin a gam nuamah tawldam taka om tawntung theih nadingin suahtakna hong pia i Topa ahih manin, tua Topa tungah i lungdamna zahzah in lungdam kohna i vekpi-in ah nei khawm ni. Halleluiah, Topa, na tungah lungdam ung Topa. Tuni-in ah kote nangmah in, Pa Pasian aw, aw mimawh ka hih laitak un, galte ka hih laitak un, Pa Pasian aw, hell sung tung ding mite ka hih laitak un, Satan mite ka hih laitak un, nangman kote nong it a, na Tapa Jesu leitungah nong paisak a, Pa Pasian aw, tuni-in tua Jesu hangin kote mawhmai mite nong hisak a, aw dikngah mite nong hisak a, aw nangma gamluah za in ah nong teel a, thupha nong piak man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tua mah bangin tuni-in ah Topa Pasian kote, nangmah in Topa, aw nangmah tawh kizom tawntungin nangmah hong pai kik ding lamen in a ngak kote in ah, aw tuni-in ah Topa Pasian nangmah tawh ankuang umkhopna, aw lenggahzu le khomunte, tuni-in ah na pangpi panin phulkhia sisan manpha a kibalzan pumpi, tuni-in ah ka phawk tawntung nadingun ka zatna tungtawn un mimal kim Topa nangmah lungkimna, lungdamna, lungtaina, nopna thuphate nangman pia kim ciat ta in. Dam lo mite tungah Jesu min tawh damna om ta hen. Aw suakta lo mite tungah suahtaknate om ta hen. A kihen mite tungah suahtaknate om ta hen. A lamdang takin ah Topa nangmah itnate, aw a thuk semsem in ah kong telna hong hisak ngiat ta in. Ka kha mitte uh kihong hen la, kha bilte kihong hen la, aw tuni-in ah Topa Pasian ka khut ka khete uh suak ta hen la, na min phat nadingin Topa nong piaksa pumpi kiphal in ah, aw a hingtang biakpiakna in a kilui dingin nangman thupha hong pia kim ciat ta in. Lungdam ung Topa Pasian, nong tonpih nong ompihnate hong lungdamna ko in, Jesu min tawh na khut kuang muanhuai sungah kong ki-ap uh a vanglian kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. January kha sungah suak khempeuh a mai-ah hong pai in ah, tuni in ah birthday te Jesu min tawh thupha pian thu ngetsak ni. I vekpi in ah ding lai in ah, online pan a kikhawmte zongin, aw, tuni in ah hih lai-ah hong pai January kha sungah suak Pasian tanu tapate khempeuh a mai-ah hong pai in ah Jesu min tawh thupha pian thu ngetsak ding hi hang. I vekpi in ah suakte, online pan a hong kikhawmte zong na omna pan un ah na na ding un la, Topa in ah thupha hong pia in ah, tukum in ah na cidam kum, na lawhcin kum, na daupai kum, aw, hamsatna na tuah le zong tuate khempeuh Topa in hong zawhpih ngiat a, a lamdang Pasian, na lamdang sepna na muh kum Topa in hong suaksak ta hen. Tuni in ah a mai-ah hong paite zongin ah, ei muh khak lo online pan a kikhawm mite khempeuh ading in ah i vekpi in ah thungetna, January kha sungah suak Pasian tanu tapate ading thu ngetsak khawm ni. Halleluiah. Kong biak uh Topa Pasian, na tungah lungdam ung. Pa Pasian aw, tuni in ah kote nangmah in damna nong pia a, kote tuni in ah Topa, aw, leitungah Topa mihing in ah nong piangsak a, nangmah teeltuam mite nong hisak a, tuni in ah Topa Pasian aw, kote tungah Topa, aw, nong piansakna ka nu gil sung pan un ka suahna uh ahi Topa, January kha sungah a suak na mai-ah ding na tanu na tapate zongin, online pan a hong kikhawm mite khempeuh tungah Jesu min tawh damnate om ta hen. Jesu min tawh nopnate om ta hen. Jesu min tawh lawhcinnate om ta hen. Aw, birthday te Topa Pasian nangman, aw, kum sim kum simin a dawn zo, a muak zo, a cidam, a lungtai ding nangman thupha hong piaksak ta in. A lamdang takin ah Kha Siangtho in ah Topa, aw, amaute thathak hong guan inla, Pa Pasian, a sep a bawlna ciat vuah lawhcingin, daupai in, lungtai in, nuamsa in, mite tawh kizopnate ah zong Topa mite itna ngah henla, aw, Topa Pasian aw, nasepnate ah, sangkahnate ah, aw, tungsiahte maipha ngah in, sia siamahte maipha ngah in, nangmah maipha ngah na tate nangman hong suaksak ta in. Ka lung a dam hi Topa Pasian, nangman na tate, aw, kitangsapna, mimal kim nuntakna sungah Topa kote theihpih loh hamsatna om leh tuate khempeuh Jesu min tawh tuisuak ngiat ta hen. Tuni in ah Topa na liamma hangin damnate, aw, dam lo kiukiau om leh zong tuate khempeuh tungah Jesu min tawh damna om ta hen. Nangman thupha hong piaksak inla Topa, nangman suahtakna hong piaksak ta in. Aw, Kha Siangtho in ah hong makaih inla, aw, 2025 kum sungin ah, aw, Topa Pasian, a lungdam kum, lungdam a koh zawh kum, nangma tungah a lungdamna, aw, a pulak zo tawntung na tanu na tapate nangman suaksak ta in. Jesu min tawh lungsim kikan thupha pian thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topa phatin khut bengin awng ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni biakpiakna hih ciang tonpih i biak Topa'n minthanna pahtawina tang ta hen. Maithang muakna lamah lut nuam ahih manin ah tuni ZCC pawlpi ah ka khatvei kikhopna hi a ci om le maw? Na upna mun uh panin ah hehpihna tawh nungdit nading un ahih mun panin ah hong zasak keng ei maw? အရင်ဆုံး ကူညီတာကို မိတ်ဆက်ပေးချင်တယ်နော်။ ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ မတ်တပ်ရပ်ပေးလို့ရမလား။ အမိုက် na piaksak ve aw khangnote. အမိုက် na piaksak, ကူညီတာ မိတ်ဆက်စကားတိုလေး။ အားလုံးမင်္ဂလာပါလို့ ခရစ်တော်နာမ၌ နှုတ်ဆက်ပါတယ်။ အာမင်။ ကျွန်တော်နာမည် နီတာလို့ခေါ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ဒီ Nashville မှာပဲနေပါတယ်။ Nashville မှာနေတာ ကျွန်တော် 2 နှစ်နီးပါးတော့ရှိပါပြီလို့။ အားလုံးတွေ့ဆုံရတာ အရမ်းပဲဝမ်းသာပါတယ်လို့ ပြောပြချင်ပါတယ်။ Thank you ပါ။ အာမင်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ZCC အသင်းတော်နဲ့ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ဖို့ ခွန်အားယူဖို့ လာပြီးတဲ့အတွက် ကိုနီတာအပေါ် အရမ်းပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ နောက်လည်းကြုံရင် လာပါလို့ ZCC အသင်းတော်အနေနဲ့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ကိုနီတာ pen Kawlgam ah maw, Sia Chit Sang Maung te i drum tum pa hi maw, drum tum pa hi na mah, tuni eite tawh Pasian min phat khawm dingin ah pai ahih manin ah Topa'n a tapa thupha piaksak ngiat ta hen. Tua lo mithak i om lai hia le, mithak. Ni vekpi un a maw, shalom na kici vo le thum vei peuhmah. Shalom na ci na, na khut high five na kipia vo, high five. Mi thum peuhmah a tawm pen maw, high five na kipia vo. Shalom, shalom. Shalom, Topa in ah shalom, nopna, daihna, thupha. Amen. Mimal kim tungah tungsak ngiat ta hen. Lungdam e maw, Dalian. I hun gelnate zomsuk ni in ah, tu in ah phatna la Kunita tungtawn panin a ngai ni hang in ah, tua khit tak ciangin ah sumpi apna Sia Thawng Lam, tua khit ciangin ah phatna la Siamah Cing Ta le a lawmte maw, tua teng a kizom in a sam ni maw. အခု ကျွန်တော်တို့ ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းဖို့အတွက် ကူညီတာကို ကျွန်တော်တို့ ယေရှုနာမနဲ့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ အားလုံး လက်ခုပ်တီးပြီး ကြိုဆိုကြရအောင်။ အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ ကျွန်တော် သီချင်းတိုက်ထားတာတော့ မရှိတော့ အဆင်ပြေသလိုလေး ဒီက ကိုခိုင်လက်တို့နဲ့အတူ တီးခတ်ပြီးတော့ ချီးမွမ်းချင်ပါတယ်လို့။ ကျွန်တော် ခု ဒီက ညီကိုမောင်နှမတွေ မြန်မာလို နားလည်မယ်ထင်တယ်နော်။ နားလည်ကြလား။ ကျွန်တော်တော့ ချင်းလို တစ်လုံးမှ နားမလည်ပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ခုန ဆရာ ချင်းလို ပြောသွားတာ ကျွန်တော် ဘာသာပြန်ကြည့်တယ်။ ကျွန်တော် နည်းနည်းတော့ သိသလိုပဲ။ ကျွန်တော် ဆရာချစ်စန်းမောင်နဲ့ drum တီးတယ်တဲ့၊ ဟုတ်လား။ သီချင်းဆိုတယ်တဲ့၊ အဲ့လိုပြောတာတော့ ကြားလိုက်တယ်။ ကျွန်တော် ဘာသာပြန်လိုက်တာ။ အဲ့တော့ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် ဒီက ညီကိုမောင်နှမတွေကို တွေ့ဆုံရတယ်။ ဘုရားရဲ့ ကောင်းမြတ်ကြောင်း အတူတကွ ချီးမွမ်းခွင့်ရတာတွေက တကယ် ကျေးဇူးတော်ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ကျွန်တော် ပထမဆုံးတစ်ပုဒ်အနေနဲ့ဆိုတော့ ဆရာ နှစ်ပုဒ် ချီးမွမ်းလို့ရတယ်နော်။ ရတယ်နော် ဆရာ။ Okay။ နှစ်ပုဒ် ချီးမွမ်းပါမယ်။ ပထမတစ်ပုဒ်အနေနဲ့တော့ ကျွန်တော် တီးခတ်ပြီးတော့ ချီးမွမ်းပါမယ်လို့။ ဒုတိယတစ်ပုဒ်ကတော့ ကျွန်တော် music လေးနဲ့ ချီးမွမ်းချင်ပါတယ်။ ပထမတစ်ပုဒ်ကတော့ တစ်ဖက်သက်အချစ်ဆိုတဲ့ သီချင်းလေးနဲ့ ဘုရားရဲ့ဂုဏ်တော် ချီးမွမ်းချင်ပါတယ်။ ဒီကရတဲ့ ညီကိုမောင်နှမတွေရှိရင် ကျွန်တော်နဲ့အတူတူက လိုက်ပြီးတော့ ချီးမွမ်းလို့ရပါတယ်လို့ အားလုံး။ ကျွန်ုပ်ရဲ့နား ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘေးမှာ ထာဝစဉ်တည်ရှိသော ဘုရားရှင် ကျွန်ုပ်ရဲ့အမှုအရာတွေ အားလုံးကို ထာဝစဉ်သူ ဖြေရှင်းပေးသူ ပြည့်စုံခြင်း မပြည့်စုံခြင်းတွေ အပေါ်မှာ ဘာတစ်ခုမှ မကြည့်သူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘုရားရှင် တစ်ဖက် တချစ် ကျွန်ုပ်ရဲ့နာ ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘေးမှာ ထာဝစဉ်တည်ရှိသောဘုရားရှင် ကျွန်ုပ်ရဲ့အမှုအရာတွေအားလုံးကို ထာဝစဉ်သူဖြေရှင်းပေးသူ ပြည့်စုံခြင်း မပြည့်စုံခြင်းတွေအပေါ်မှာ ဘာတစ်ခုမှမကြည့်သူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘုရားရှင် တဖက်တချစ် အရာအားလုံးထဲ လမ်းပြကွယ်ကာတဲ့ဘုရားရှင် အရာအားလုံးထဲ သူ့မေတ္တာတွေနဲ့ လွှမ်းခြုံအားပေးပါသူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ခန္ဓာ စိတ်ဝိညာဉ် အလင်းပေးနေသူ အားလုံးတူတူချီးမွမ်းရအောင်နော်။ ကျွန်ုပ်ရဲ့နာ ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘေးမှာ ထာဝစဉ်တည်ရှိသောဘုရားရှင် ကျွန်ုပ်ရဲ့အမှုအရာတွေအားလုံးကို ထာဝစဉ်သူဖြေရှင်းပေးသူ ပြည့်စုံခြင်း မပြည့်စုံခြင်းတွေအပေါ်မှာ ဘာတစ်ခုမှမကြည့်သူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘုရားရှင် တဖက်တချစ် အရာအားလုံးထဲ လမ်းပြကွယ်ကာတဲ့ဘုရားရှင် အရာအားလုံးထဲ သူ့မေတ္တာတွေနဲ့ လွှမ်းခြုံအားပေးပါသူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ခန္ဓာ စိတ်ဝိညာဉ် အလင်းပေးနေသူ အရာအားလုံးထဲ လမ်းပြကွယ်ကာတဲ့ဘုရားရှင် အရာအားလုံးထဲ သူ့မေတ္တာတွေနဲ့ လွှမ်းခြုံအားပေးပါသူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ခန္ဓာ စိတ်ဝိညာဉ် အလင်းပေးနေသူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ခန္ဓာ စိတ်ဝိညာဉ် အလင်းပေးနေသူ ကျွန်ုပ်ရဲ့ခန္ဓာ စိတ်ဝိညာဉ် အလင်းပေးနေသူ Thank you. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ လိုက်ပြီးတော့ချီးမွမ်းပေးတဲ့ညီကိုမောင်နှမတွေအားလုံးလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်ဒုတိယတစ်ပုဒ်မချီးမွမ်းခင်မှာ အနည်းငယ်သက်သေခံချင်ပါတယ်။ ဆို မြန်မာစကားနားလည်တယ်ဆိုတော့ နည်းနည်းပိုပြီးတော့အဆင်ပြေမယ်ထင်ပါတယ်နော်။ ဆို ကျွန်တော် US မှာပဲ တနေရာမှာရောက်တော့ ဟို နားမလည်မှာစိုးလို့ တိုင်းရင်းသားတွေများတယ်လေ။ ဆိုတော့ နားမလည်မှာစိုးလို့ ကျွန်တော်မေးလိုက်တယ်။ မြန်မာလိုနားလည်ကြလားလို့။ နားမလည်တဲ့လူရှိရင်လက်ထောင်ဆိုတော့ လက်ထောင်လာတယ်။ နားမလည် ကျွန်တော်ဗမာလိုပြောတော့ သူကလက်ထောင်လာတယ်။ အမှန်သူနားလည်တာပေါ့နော်။ ယောင်ပြီးတော့လက်ထောင်တယ်။ အဲ့တော့ ဒီမှာတော့လက်ထောင်တဲ့လူတော့မရှိတော့ဘူးနော်။ ဆိုတော့ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ ကျွန်တော် အနည်းငယ်သက်သေခံမယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်မှာတော့သက်သေခံစရာတွေတော့အများကြီးရှိတယ်။ ဆရာတို့နောက်ထပ်ပြီးတော့ပါဝင်ဖို့ဖိတ်လာလို့ရှိရင် ထပ်ပြီးတော့ကိုရီးယားကားတွေလိုအပိုင်းနဲ့အပိုင်းနဲ့လာပြီးတော့သက်သေခံမယ်လေ။ အခုတော့ကျွန်တော်ဒီ US မှာနေတဲ့ ရောက်လာပြီးတော့ဒီမှာနေတဲ့အကြောင်းလေးပဲအနည်းငယ်သက်သေခံချင်ပါတယ်။ US စရောက်လာတော့ မရောက်ခင်မှာတော့ကတော့ပုံဖော်ထားတာပေါ့နော်။ ဘယ်လိုတွေအဆင်ပြေမယ်ထင်တယ်ပေါ့။ ဆိုတော့ မြန်မာစကားပုံရှိတယ်လေ။ အရှေ့က ထမင်းထုပ်ပဲ မြင်တယ်တဲ့၊ နောက်က ဝက်ရင်းထုပ်ကို မမြင်ဘူးတဲ့။ ဆိုတော့ ကြားဖူးလား။ ဆိုတော့ US မှာလည်း ဒီလိုပဲ ရောက်ခါစတော့ ကျွန်တော်တော့ ပျော်နေတာပေါ့။ ရောက်တော့ ဒီက အနေအထားတွေ ကြည့်ပြီးတော့ သဘောကျတယ်၊ ပျော်နေတယ်။ ဒါပေမဲ့ သိပ်မကြာဘူး၊ အလုပ်ဝင်ရရော။ အလုပ်လည်းဝင်ရော၊ ကျွန်တော် ပထမဆုံး စရောက်တော့ Indiana Fort Wayne ကို ရောက်ပါတယ်။ အဲ့ဒီမှာတော့ ကျွန်တော်က musician ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော် music နဲ့ ပတ်သက်တဲ့ အလုပ် လုပ်ချင်တယ်။ အဲ့တော့ ဒီက ညီကိုတွေဆို သိမယ်၊ Sweetwater ဆိုတာ ဟို musical instrument တွေ ရောင်းတဲ့ center အကြီးကြီးပဲ၊ World Biggest ထဲမှာ ပါတယ်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီမှာ ကျွန်တော်က အလုပ်လုပ်ချင်တယ်။ ဆိုတော့ အလုပ်လျှောက်တော့ကျတော့ တခြား department တွေမှာတော့ ဟို မြန်မာပြည်သားတွေ ရှိတယ်၊ တခြား department တွေမှာ။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်က ကျွန်တော်လိုချင်တဲ့နေရာက guitar QC လုပ်တဲ့နေရာ လိုချင်တယ်။ Guitar တွေကို quality control စစ်ပေးရတဲ့နေရာပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အဲ့လိုနေရာ လိုချင်တော့ ကျွန်တော် လျှောက်လိုက်တယ်။ အတိုပြောရရင်တော့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကျွန်တော် background check လိုက်တာ ကျွန်တော် musician ဖြစ်နေတယ်ဆိုတဲ့ဟာနဲ့ သူတို့ ခေါ်တွေ့တယ်။ သဘောကျတယ်ပေါ့နော်။ ကျွန်တော် ခန့်လိုက်တယ်။ ကျွန်တော်လည်း လုပ်တယ်။ လုပ်တော့ သူက တစ်ရက်ကို အလုပ်ချိန် 8 နာရီ လုပ်ရတယ်။ အလုပ်ချိန် 8 နာရီ လုပ်ရတဲ့အချိန်မှာ တစ်ရက်ကို guitar အလုံး 130 စစ်ပေးရတယ်။ 130 ဆို အရမ်းများတယ်နော်။ တစ်နာရီကို 13 လုံးလောက်၊ 13 လုံးတော့ မဟုတ်ဘူး၊ 15 လုံး၊ 16 လုံးလောက်ကို စစ်ခိုင်းတဲ့ သဘောမျိုးပေါ့။ အဲ့တော့ ကျွန်တော် ကြိုးစားပြီး လုပ်တယ်။ ကြိုးစားပြီး လုပ်တော့ကျတော့ ဒီ ဟိုဟာပေါ့နော်၊ တစ်နေ့ကို လုပ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် သူက TV မှာ ဘယ်သူက ဘယ်လောက် rating ရတယ်ဆိုတာ TV မှာ slide show ထိုးတယ်လေ။ ဆိုတော့ ကျွန်တော့်နာမည်အရင်းက အောင်ခင်ဆိုတော့ အောင်ပေါ့နော်။ အောင်က နေ့တိုင်း first ပဲ ဆွဲတာ၊ နေ့တိုင်း first ပဲ။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်က အလုံး 130 သတ်မှတ်ထားတာ 110၊ 120 နီးပါးလောက်ကို ကျွန်တော် ကြိုးစားပြီး အသားကုန်လုပ်တယ်။ ဒါ နေ့တိုင်း ကျွန်တော့်ကို ဟာ အောင် congratulation ဆို အဖြူတွေက ဝိုင်းပြီးတော့ လက်ခုပ်တီးကြတယ်။ ကျွန်တော်လည်း သဘောကျနော်။ သူတို့ကြည့်လိုက်ရင် သူတို့ရဲ့ rating က 70၊ 80 မကျော်ဘူး။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တော့ ပထမတော့ မသိဘူး။ ဟာ သူတို့ အရမ်းအားပေးတယ်ထင်တာ။ မဟုတ်ဘူး၊ နောက်ကျမှ ကျွန်တော် နားလည်လာ၊ ကျွန်တော် မြှောက်ပြီး ခိုင်းနေတာ။ ကျွန်တော်ကြီးပဲ လုပ်နေရတာ။ တစ်လလောက်ကြာတော့ သဘောပေါက်သွားတယ်။ အဲ့ကျမှ ကျွန်တော်လည်း နည်းနည်းလုပ်ရ၊ နည်းနည်း လျှော့လုပ်ရတာပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အဲ့လိုမျိုးလည်း ကြုံရတယ်။ အဲ့ဒါပြီးသွားတော့ ကျွန်တော် တချို့ မြန်မာပြည်သားတွေကတော့ ရင်းနှီးပါတယ်၊ ဆူရှီတို့ ဘာတို့ကနော်၊ ရင်းနှီးကြတယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော့်မိတ်ဆွေတစ်ယောက်က Michigan မှာ ဆူရှီလုပ်ဖို့တဲ့ ခေါ်တယ်။ ကျွန်တော် အဲ့မှာသွားပြီးတော့ ဆူရှီလုပ်မယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော် ဆူရှီ ဘာမှ နားမလည်ဘူးပေါ့နော်။ အဲ့တော့ အသင်အနေနဲ့ စပြီး လုပ်ရမယ်ဆိုတော့ ဆူရှီလုပ်တယ်ဆိုတော့ ထမင်းစားချက်ခိုင်းတာပေါ့နော်။ ထမင်းစားချက်တော့ သူက ဟို ဆန်ငါးဘူးထည့်၊ ပြီးရင် ဆေးညှိလိုက်ပေါ့နော်။ ညှိပြီးသွားလို့ရှိရင် ဟို ရေလက်တစ်စစ်ထည့်လိုက်ရင် ကွက်တိပဲ။ Okay၊ အဲ့ဒါဆို ရပြီပေါ့။ သူပြောတဲ့အတိုင်းပဲ ကျွန်တော်လည်း လုပ်တယ်။ ကျွန်တော်လည်း တည်လိုက်ရော ဆူရှီဆန်မဖြစ်ဘဲနဲ့ ဆန်ပြုတ်ဖြစ်သွားတယ်။ ဘာလို့ ဆန်ပြုတ်ဖြစ်သွားတာလဲပေါ့၊ စဉ်းစားလို့မရဘူး။ ဒါ အမို့ အကိုပြောတဲ့ လက်တစ်စစ်နဲ့ပဲ ကျွန်တော်လုပ်တာ။ မဟုတ်ဘူး၊ ကျွန်တော့်လက်က ရှည်နေတာ။ သူတို့လက်နဲ့သာ ဟုတ်နေရောပဲ။ ကျွန်တော့်လက်က ရှည်နေတော့ ဆန်ပြုတ်ဖြစ်သွားတယ်၊ ဆူရှီမဖြစ်တော့ဘူး။ အဲ့တော့ အဲ့ဒါလည်း ဟို အတွေ့အကြုံပေါ့နော်။ ထပ်ပြီးတော့ နောက်တစ်ခု အတွေ့အကြုံထပ်ရတာပေါ့။ အဲ့ဒါပြီးတော့ အဲ့ဒီမှာလည်း ၄၊ ၅၊ 6 လလောက် လုပ်လိုက်တယ်။ လုပ်ပြီးတော့ ကျွန်တော် ဒီ Nashville ပြောင်းလာဖြစ်ဖို့ အကြောင်းဖြစ်လာတော့ ကျွန်တော့်မိတ်ဆွေတစ်ယောက်က ကျွန်တော့်ကို ဘာပြောလဲဆိုတော့ Nashville ပြောင်းလာခဲ့တဲ့၊ ဒီမှာ အဖော်ရတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ သူတို့နဲ့လည်း ခင်နေတယ်ဆိုတော့ okay လာခဲ့မယ်။ ဆိုတော့ ဒီမှာ အလုပ်အရမ်းသက်သာတယ်တဲ့။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် အရှေ့မှာ နှစ်ခေါက်တော့ ခံရပြီးသွားပြီနော်။ နှစ်ခေါက်တော့ ခံရပြီးသွားပြီဆိုတော့ ဟာ သူကပြောတယ်၊ အရမ်းသက်သာတယ်တဲ့၊ လာခဲ့တဲ့၊ ဒီမှာ Asian restaurant တစ်ခုမှာတဲ့ မပင်ပန်းဘူးတဲ့၊ ဟင်းလေးထည့်ပေးရရုံပဲတဲ့၊ ဟင်းလေးပဲ ထည့်ပေးရတာတဲ့။ ဟာ ကျွန်တော်လည်း စဉ်းစားတာပေါ့။ ဟင်းထည့်ပေးတယ်ဆိုတော့ ဘာခက်လို့လဲပေါ့နော်။ ဟင်းထည့်တာ ဒီလိုလေးထည့်ပေးပြီးပေါ့။ Okay ဆိုတော့ အလုပ်သွားလျှောက်လိုက်တယ်၊ ရသွားတယ်။ နောက်နေ့ဆင်းတယ်။ မနက် 10 နာရီကနေ စထည့်တာ၊ ညနေ 3 နာရီထိ မပြီးသေးဘူး ဟင်းထည့်တာ။ အဲ့တော့ ဟာ ဒီဟင်းထည့်တဲ့အလုပ်လည်း မလွယ်ပါလားလို့။ အဲ့တော့ အမေရိကမှာ တော်တော်များများထင်တာ ရောက်သွားပြီးတော့ လုံးဝ ရှယ်ဖြစ်သွားပြီလို့ ထင်ကြတာနော်။ ဒီမှာ လှိမ့်ခံနေရတာ သူတို့မသိဘူး။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်လည်း ဟာ အဲ့ဒီမှာလည်း အော် တနေကုန် ဟင်းထည့်ရတယ်ဆိုတော့ နောက် လူကလေ အရမ်းအလုပ်လုပ်ရတယ်၊ ဘယ်လို ဗိုက်လည်းဆာလာတာပေါ့နော်။ ဆို လူက ဗိုက်ဆာလာတယ်၊ ပင်ပန်းလာတယ်ဆိုရင် လူရဲ့အများအားဖြင့်က စိတ်တိုတတ်တယ်လေနော်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်လည်း စိတ်တိုလာတော့လေ၊ အဲ့လာစားတဲ့လူတွေ အရမ်း အဲ့လောက်တောင် လာစားရလားဆို ရိုက်ချင်တဲ့စိတ်တွေ ဘာတွေ ပေါက်လာ။ အဲ့ဒါနဲ့ အဲ့သူငယ်ချင်းရော ကျွန်တော်ရော အဲ့ကနေ ဟင်းထည့်တာ အဆင်မပြေဘူး။ ဆို ထွက်သွားရော၊ ထွက်သွားပြီးတော့ ဘယ်ရောက်လဲဆိုတော့ နောက်တစ်ယောက်က ထပ်ခေါ်တယ်။ အမေဇုန်မှာ အရမ်းသက်သာတယ်တဲ့၊ အလုပ်ပြန်ရော။ ဆိုတော့ အခုက သူတို့ သက်သာတယ်လို့ခေါ်ရင် ကျွန်တော်တို့ ကြောက်နေပြီ။ ဆိုတော့ အမေဇုန်မှာ လုပ်တော့လည်း တကယ်တမ်းပြောရင် မသက်သာပါဘူးနော်။ သက်သာချင်အောင် ဆောင်နေတာ။ တကယ်တမ်းတော့ မသက်သာပါဘူး။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် ဟိုတရက်ကပဲ ကျွန်တော်က ဒီမန်နေဂျာတွေ ဘာတွေကနေ လိုင်းမှာလိုရင်လည်း လိုင်းမှာလုပ်ပေးရတယ်၊ inbound လိုရင်လည်း inbound သွားလုပ်ပေးရတယ်။ ကျွန်တော်ကလည်း သဘောကောင်းတယ်လေ၊ သူတို့ခိုင်းရင် အကုန်လုပ်ပေးတယ်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒါ ဟိုတရက်ကကျတော့ သူတို့ဆီမှာ အပြာအင်္ကျီနဲ့ရှိတယ်။ သိမယ်ထင်တယ်နော်၊ တချို့လဲ အပြာအင်္ကျီနဲ့ဆိုရင် နားမကြားကြတယ်၊ ဟို စွန့်အားနားမကြားလေ၊ သူအင်္ကျီဝတ်ထားတယ်ရော။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီရွှေအတောင် ကျွန်တော်လာခိုင်းသွားသေးတယ်။ အမူအရာနဲ့ပြပြီးတော့ ဟိုကဟာကို ဒီဘက်သယ်ပေးတယ်။ အေး ကျွန်တော်လည်း လုပ်ပေးလိုက်ပါတယ်။ ဆိုတော့ အဲ့လိုမျိုးပေါ့၊ အတွေ့အကြုံတွေတော့ အများကြီးကြုံရတယ်။ ကျွန်တော် တယောက်တည်းရပ်တည်ရတယ်၊ တယောက်တည်းနေရတယ်ဆိုတော့ တကယ်တမ်းပြောရင်တော့ မလွယ်ပါဘူးနော်။ ဒါပေမဲ့လည်း ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်တို့ပေါ် အရမ်းကောင်းမြတ်တယ်။ ဘုရားခွန်အားကြောင့်သာ နေလို့ရတာဖြစ်တယ်။ ဟို ဘုရားသာမရှိလို့ရှိရင်တော့ ကျွန်တော်တို့က ဒီမှာနေလို့ ဘယ်လိုမှ အဆင်မပြေနိုင်ဘူးနော်။ တချို့လည်း ဟိုမှာ သက်သေသွားတာတို့ မျိုးစုံပေါ့နော်။ မိသားစုလိုက် ဟိုတလောလေးက သေသွားကြတာတွေရော အမျိုးစုံပေါ့။ ဆိုတော့ အဲ့လိုမျိုး အနေအထားတွေက ဖြစ်နိုင်တယ်။ ဘာလို့ဆို pressure တွေ မခံနိုင်ကြလို့လေနော်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်ကတော့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဘုရားရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းကြောင့်သာ နေနိုင်ခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့ အနည်းငယ် သက်သေခံပါတယ်လို့။ အယောက်တိုင်းကို ဘုရားသခင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ ကျွန်တော်အခု ချီးမွမ်းမယ့်သီချင်းလေးက ခရစ်တော်ကြံနေရင်ဆိုတဲ့ သီချင်းလေးဖြစ်ပါတယ်။ ခဏလေးနော်။ တန်းဆိုခိုင်းနေပြီ။ အဲ့တော့ အဲ့သီချင်းအဓိပ္ပာယ်လေး နည်းနည်းလေး ပြောပြချင်ပါတယ်လို့။ ဟို ကျွန်တော်တို့ ဘဝသက်တာမှာ ခရစ်တော်ကြံနေလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ကို ကျွန်တော်တို့ ဖိုးလမင်းလောက် တောက်ပနေတယ်လို့ ထင်နေပေမဲ့ တကယ်တမ်းတော့ ဘုရားသခင်ရှေ့မှာ ပို့ဆုံးကျူးလေး ဖြစ်နေလိမ့်မယ်တဲ့။ အကယ်လို့ ကျွန်တော်ဘဝသက်တာမှာ ခရစ်တော်သာ ပါလာလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ကို ကျွန်တော်တို့ကတော့ ပို့ဆုံးကျူးလောက်ပဲလို့ ထင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ လူတွေရဲ့အမြင်မှာကျတော့ ဖိုးလမင်းကြီးလောက် ဖြစ်နေလိမ့်မယ်တဲ့။ ခရစ်တော်ပါရှိခြင်းအားဖြင့်ပေါ့နော်။ အဲ့သီချင်းလေးကို ချီးမွမ်းချင်ပါတယ်။ ရပါပြီ။ Thank you. လက်ခုပ်တီးပြီး ချီးမွမ်းလို့ရတယ်နော်။ အဲဂုတ္တုက ကျွန်တွေကို တောင်းဆောင်စဉ် စစ်တပ်ကြီးနဲ့ ရုပ်ကလေးများလို့ ဘိုးဘေးတွေ ပင်လယ်ရေကို ခွဲပြစေ ယုံယုံကြည်ကြည် ရှေးလူဟောင်းတွေ လာပြညလို့ ဒီကမ္ဘာမြေကို လင်းဆောင်က နေရောင်ခြည်ကို ထွန်းတောက်ခဲ့သလို ပညတ်တိတွေ ပိုမိုက ပြည့်စုံအောင် ကိုယ်တော်ရှင်သည် ထွန်းပေါ်ခဲ့ပြန် နှလုံးသားထဲမှာ ကိုယ်တော်နဲ့ ဝေးနေရင် ဖိုးလမင်းလည်း ပို့ဆုံးကျူးလို့ နှလုံးသားထဲမှာ ကိုယ်တော်ရှင်ရှိတယ်ဆို ပို့ဆုံးကျူးက ဖိုးလမင်းလို့ ခရစ်တော်ထန်နေရင် ဘဝမှာ နေစရာမရှိဘူး။ ခရစ်တော်ထန်နေရင် ကင်းမဲ့တဲ့ဘဝရဲ့ အဓိပ္ပာယ်များ ခရစ်တော်ထန်နေရင် ထောက်ကကတိပေါ် ဒီဘဝမှာ ကယ်တင်ပိုင်ရှင် ခရစ်တော်ကို မင်းမင်းပြောင်းပြောင်း မေ့နေတဲ့အခါ ရှုပ်ရှုပ်ရှက်ရှက် အတွေ့များက ပြီးစီးလာတယ်။ ကယ်တင်ပိုင်ရှင် ခရစ်တော်ကို ဦးစားပေးဖို့ မေ့နေတဲ့အခါ စိတ်ဓာတ်မကျတဲ့ အတွေ့များက ပြီးစီးလို့နေ။ ကိုယ်တိုင် drum တီးပြီးတော့ ချီးမွမ်းထားတဲ့ သီချင်းလေး ဖြစ်ပါတယ်လို့။ အဲဂုတ္တုက ကျွန်တွေကို ထုတ်ဆောင်စဉ် စစ်တပ်ကြီးနဲ့ ရုပ်ကလေးများလို ဘိုးဘေးတွေ ပင်လယ်ရေကို ခွဲပြစဉ် ယုံယုံကြည်ကြည် ရှေးသူဟောင်းတွေ လပြည့်ညလို ဒီကမ္ဘာမြေကို လင်းဆောင်ကာ နေရောင်ခြည်ကို ထွန်းတောက်ခဲ့သလို ပညတ်တွေ ပိုမိုက ပြည့်စုံအောင် ကိုယ်တော်ရှင်သည် ထွန်းပေါ်ခဲ့ပြန် နှလုံးသားထဲမှာ ကိုယ်တော်နဲ့ ဝေးနေရင် ပိုလာမင်းလည်း ပိုဆုံးကျူလို့ နှလုံးသားထဲမှာ ကိုယ်တော်ရှင် ရှိတယ်ဆို ပိုဆုံးကျူက ပိုလာမင်းလို့ ခရစ်တော်ထံနေရင် ဘဝမှာ နေစရာ မရှိဘူး။ ခရစ်တော်ထံနေရင် ကင်းမဲ့တဲ့ ဘဝရဲ့ အဓိပ္ပာယ်များဟာ ခရစ်တော်ထံနေရင် ချောက်ကပ်ကပ်ကြီးပေါ် ဒီဘဝမှာ ကယ်တင်ပိုင်ရှင် ခရစ်တော်ကို ဦးစားပေးဖို့ မေ့နေတဲ့အခါ ရှုပ်ရှုပ်ယှက်ယှက် အတွေ့များက ဖိစီးလာတယ်။ ကယ်တင်ပိုင်ရှင် ခရစ်တော်ကို မေ့မေ့ပျောက်ပျောက် မေ့နေတဲ့အခါ ရှုပ်ရှုပ်ယှက်ယှက် အတွေ့များက ဖိစီးလွန်းတယ်။ ကယ်တင်ပိုင်ရှင် ခရစ်တော်ကို မေ့မေ့ပျောက်ပျောက် မေ့နေတဲ့အခါ ရှုပ်ရှုပ်ယှက်ယှက် အတွေ့များက ဖိစီးလာတယ်။ ကယ်တင်ပိုင်ရှင် ခရစ်တော်ကို ဦးစားပေးဖို့ မေ့နေတဲ့အခါ ရှုပ်ရှုပ်ယှက်ယှက် အတွေ့များက ဖိစီးလွန်းတယ်။ ကြားနာသူ တစ်ယောက်စီတိုင်းပေါ် ဘုရားသခင် အထူးပဲ ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Tha ngah mahmah ngei maw? ကူညီတာ အရမ်းကျေးဇူးတင်တယ်၊ အရမ်းလည်း ကောင်းချီးဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော် ထင်တာတော့ ဒီက နိုင်ငံခြား မင်းသားလားလို့ ကြည့်နေတာ။ ထင်တာထက် ပိုပြီး ရင်းနှီးတယ်နော်။ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာလူမျိုး ယုံကြည်သူ ညီအစ်ကို ဖြစ်တဲ့အတွက် အရမ်း ဂုဏ်ယူတယ်လို့ ပြောချင်တယ်။ သက်သေခံသွားတာ ဂုဏ်တော် ချီးမွမ်းတာ အရမ်းကောင်းတယ်။ သာ၍ ဘုရားသခင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ A bei mah tawh zak ci phot ni ei. Ka hun se lu sawt lo ta in bei dekdek ei. Ai le, hih a nungah om kei maw. Humsel pen themkhat maw, humsel bang ia. Asia le la pawl pen a lui dan a hong pai lo din tawm khat ki-update ding maw. Tua pen bang hiam cih leh humsel kibehlap ahih ciang maw. Tua na thei un la, a lui dan a banban a pai kha lo om leh, tawm a ki-update hi cih maw tua. Kigen nuam hiang leh sum piap ding hi ngei, sum piap nau nei phot ni ngei leh. Topa Pasian, tuni, 2025, nipi masa cidam takin nong dawnsak manin na tawh lungdam thu hong ko ung. Topa Pasian aw, nangma thu sungah hih bangin nuamsa ung, nangma min phatna sungah nuamsa ung. Topa, na kammalte ka zak uh tak ciangin nuamsa ung, hampha kisa ung Topa. Aw Topa, na tate sungah lungdamna, lungnopna tawh Topa hong tuam in. Topa Pasian aw, tuni in ah nangma mainuai hong kilui, sawm a khatte ahi zongin, sawm a nihte ahi zongin, building fund le citpiakte ahi zongin, mission a ding ahi zongin, khutphamte ahi zongin, tua bek tham loin na tate in itna tawh, aw, hong lui, hong piakkhiat uh tuni in paksuanna tawh ahi zongin, aw Topa, a diakin tuni in dawn ding tui hong pia Pa Lian Note, Nu Didimte ahi zongin, Topa Pasian, nekkhawm hong pia, aw, Nu Se Lunte innkuan ahi zongin, Pa Khamte innkuan tungah nangmah in na thupha Topa, na thupha tampi tak hong piaksak ta in, a innkuan sung lungdamna tawh kidim hen la, Topa a zonna vaina, Topa lawhcin daupaina hong piaksak ta in. Topa Pasian aw, piakkhiatna khempeuh na minthanna hi hen la, kizekna khamangthang tarin hong zatsak ngiat ta in. Jesu min tawh lungdam thu ko in, hehpih phatcin na khut siangtho mun sungah thu hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Siama Cingta le a pawlte khut bengna tawh muak ni leh. Tuni i hunte hi ciang tonpih i biak Topan minthanna pahtawina tang ta hen. I hun zomsuk in ah tu-in ah 2025 le 26 panmun len makai thak khempeuh maw, Topa tungah apna Reverend Dim Hau Cing, Siamah Cing Neu in ang nei ding a, aman makaih ding a, tua khit tak ciangin ah phatna la Nu Leuhpi tungtawn panin ngai ding a, tua khit tak ciangin ah Bethany Home Cell te tungtawn panin ah la pawl a kizom in ah siapa in ah maw, Reverend Doctor Dal Deih Piang, Sia Piang in ah hunpi tawh zom suak ding in ah, aman a tawp dong la suak ding hi maw, kei in ding nawn lo ding. In ah amau teng vekpi in ah khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Masa in ah upate panmun hong pai un la, hih lam pan na kipan ni in ah, i ci a kizom ni in, tua khit ciang nupite ci dan in ah, mate kizom suak ni in ah, upate maw, President Upa Hau Khan Thang, Secretary Upa Mang Suan, Treasurer Upa Cin Suan Lam, Accountant Upa Tual Khan Suan, Vice President Upa Khawm Khen Mang, Lai A Thu Upa Pum Khan Khai, Auditor 1 Upa John Mung Deih Tung, Auditor 2 Louis Kham Lian Dal, Member Pa Lal Than Lian, Pa Kap Khan Cin, Pa Cin Khan Lam. Nupite President Nu Cing Suan Niang, Secretary Nu Nuam Sawm Cing, Treasurer Nu Zam Lam Cing, Accountant Nu Ciang Sian Kim, Vice President Nu Cing Lam Dim, Lai A Thu Nu Lun Bawi, Auditor 1 Nu Vung Khan Hau, Auditor 2 Nu Go Ngaih Mang, Member Nu Ning San Vung, Nu Cin Suan Dim, Nu Khup Za Cing. Khangnote President Tang Pau Thawn Khai, Secretary Pa Pau Sian Khai, Treasurer Tang Mang Lian Kim, Accountant Lian Niang Mun Cing, Vice President Tang Cin Deih Tuang, Joint Secretary Tang Pau Sawm Cin, Auditor 1 Lia Hau Lam Kim, Auditor 2 Dong Sian Muang, Member Cing Sian Siam, Do Thawn Lun, Cing Khawl Lian. Home Cell makaite hong nai lo ta uh e ciangin na kikhin khen ing in ah. Peniel Tang Pau Sawm Cin, Olive Pa Tuan Do Nang, Galilee Nu Mary Thawmte, Bethsaida Pa Gin Sian Mung, Harmon Pa Dal Sian Cin, Kana Pa Khup Khat Khan, Carmel Pa Lian Khan Kim, Nazareth Pa Lian Khan Am, Calvary Pa Kham Tawng, Bethel Pa Thawm Khen Thang, Jireh Pa Dalam Sum, Shalom Pa Vum Sian Pau, Zion Pa David Kap Lian Khai, Bethany Khai No. Le Supi ci ni, Bethany a maw. Tua ciang Sunday School sia siamahte, nunga a lem lo teng ci ni, dana home cell te maw, a kikhel, pawlkhat kikhel, na kikhelsak kha keng in ah, Sunday School a Siamah Dim Za Huai, Siamah Vung Lun Niang, Sia Do Suan Mung, Siamah Niang Khan Lun, Siamah Niang Hau Cing, Sia Dong Khat Sut, Siamah Dim Muan Lun, Siamah Cing San Nuam Khual, Siamah Go Sian Zun Kim. Tua ciangin ah i bus i neih nai lo hangin ah bus driver pen pa nang ta le tang pau sawmte hi lai hi cih maw? Bus i neih tak ciangin ah a hawl khiukheu dingte hi uh e. Tua khit ciangin ah tukum pen music le media te hehpihna tawh a min in ah a thak kihih nai lo ei ciangin ah 2025, 26 mate, kei pen music ah, kei pen worship ah, kei pen media ah cihna maw tawh khentatna in a neite hehpihna tawh mai ah hong pai le uh cin cih maw? A min sin Sia Thawng Lam in ah a lem ciangin ah hong suaksak dingin ah, bang le bang ahi zongin ah Pasian gam le a pawlpi a dingin ah ka sem ning ci-in ah a khentatsate maw tawh a mai ah hong pai un cih Jesu min tawh a kisam hi ni le, music a tumte ahi zongin ah, worship ah a kihelte ahi zongin, media a kihelte maw, 2025, 26 a omsa, a semsate zong semsuak ning a cih leh zong hong pai un la, a min a puam in ah kitelcianna pen Sia Thawng Lam in ah mailam ciangin ah hong zasak ding hi cih tua kigen nuam hi hang. Hehpihna tawh sia siamahte zong hong pai ve ua le maw, pulpit tungah. Mipi nungngatsan mai ni in ah, thungetna i vekpi in ah, tuni in ah hih a mai ah hong dingte maw tawh ei Zo kampau nak ah bang hiam cih leh simbeng zong kimci ciat tangzan kiguan ci-in ah, tuni in ah pawlpi mimal zanga dektak a phate hong makai dingte hi maw. In ah makaih i guat tak ciangin ah zong vangik mahmah ding, haksa mahmah ding. Tua khit ciangin ah makaite in zong pel bang ci dei a, bang ka cih tam maw ci-a zong lunggimna zong om veve ding. Tuni in ah hih i makaite a nung pan a eite in ah thungetna tawh i patpih ding cih zong mipite kiangah gen nuam hang ei maw tawh. Tua ahih manin ah mipi teng khempeuh zong dingin ah maw tawh, tuni in ah 2024, 25 pawlpi sungah panmun tuamtuam panin ah pawlpi le Khazih ama min a dingin sem ding ci-in ah i teelkhiatte zong, a kiteelte zongin ah Topa dingin ah thu ngen khawm in ah a khut sungah ap ning. Tua man Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Korin masa lian 12 a neu 27 pan. Tu-in note khempeuh pen Khazih pumpi na hi uh a, na vekpi un a pumpi na khat ciat na hi uh hi. Tua ahih manin Pasian in pawlpi sungah mi khempeuh ama panmun ciat ding a hong bulh hi. A masa in sawltakte, a nihna ah kamsangte, a thumna ah laihilhte, tua ciangin na lamdang bawl theite, cina damsak theite, midang a huh theite, thu vaihawm a siamte le na pau lamdang a pau theite hi uh hi. A vekpi un sawltak hi lo a, a vekpi un kamsang zong hi lo uh hi. A vekpi un laihilh, thuhilh hi lo uh a, a vekpi un na lamdang zong bawl lo uh hi. A vekpi un cina damsak nading siamna nei lo uh a, a vekpi un pau lamdang pau thei lo uh a, a vekpi un tua pau lamdangte a khiatna gen thei lo uh hi. Tua ahih manin Pasian hong piak siamna a hoih pente deihbelin na nei ta un. Topa i simkhiat kammal tuni in ah makai thak dingte hi zongin ah pawlpi mimal kim ciat a ding thupha hong hisak ta hen. Tuni in ah eite Khazih pumpi hi a, na khat ciat ah eite a khang ding maw tawh, ei sep theihna panin ah i panmun ciat hong kiguan a, kei panmun neu hi, kei panmun lian hi het lo in ah, tuni in ah Khazih le a pawlpi a ding i masuante khempeuh khut kilen in ah mapang khawm dingin ah Jesu min tawh a kizawn phapha hang in ah, Topa in ah i sep i bawlna khempeuh ah ama minthan nading, ama gamzai nading, ama a dingin ah thupha hong hisak ngiat ta hen. Thungetna i vekpi in ah i khutte hih lamah zan to phei in ah makaite a ding apna nei ni leh. Halleluiah, halleluiah, vanglian Topa ka Pasian, tuni in ah, oh, na phuhsa, na sisan tawh na leisa ZCC pawlpi sungah 2025, 26 hong makai dingin upate, Topa, nupite, khangnote, music ah, Topa Pasian aw, media ahi zongin worship te, Sunday school sia siamahte, oh, Topa, home cell makaite cih bangin ah Topa na mainuai kong ap uh hi. Pa Pasian, tuni in ah Topa Pasian aw, kote pilman, kote siamman, kote hih theihna Topa Pasian aw, oh, en lo in ah Topa ka lungsim tawng uh hong en Pasian nangmah na hih manin, tuni in ah na tate mahmah zong, oh, lungsim tawng panin ah Pasian na gam le na lei a dingin na piak pilna, na piak siamna, na piak hih theihnate sit loin Topa Pasian aw, sungkhia khawm in ah Topa khut kilen in ma a pang khawm zo dingin thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa, tuni in ah pawlpi lutangin Khazih na hi a, tua Khazih i pumpi nate a kizom diamdiamte tate ka hih mah bangun tua hong kizopna, hong kitatsak, hong meihmasak, hong kitansak, hong susia dawimangpa nasepna khempeuh Jesu min tawh ka hemkhia ngiat uh hi. Kote laizangah nangmah hong liansakin, nangmah lutangah hong koih den ding pawlpi mite hong hisak ngiat ta in. Tuni makaite nung panin Topa thungetna tawh, Topa panpih theihna tuamtuam panin a panpih ding pawlpi mi mimal kim ciat ka hih tawntung nading zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa Pasian aw, tuni-in ah Topa nangmah na hoih a, nangmah Topa itnate kicing den hi ci na tungah lungdam thute hong ko ung. Aw, tuni-in siamna khat ciat nong pia, mi kim in tua mun khat bekah Topa ka sem thei kei uh a, kote panmun ciat dingah nong piak mah bangin Topa Pasian aw, ka hihna ciat pan un ah nangma adingin ah Topa Pasian aw, a semkhia zo ngiat dingin zong lungsim picinna kha lamah Topa thahatna le pumpi taksa damna thupha hong piaksak lai ta in. Topa Pasian aw, tuni-in ah, aw, a thakin ah na mai nung ah hong kiamna tate khempeuh sungah Topa na kha hong teng ngiat hen la, nangmah tawh nungta khawm kalsuan khawmin Topa Pasian aw, minam adingin, Khazih adingin Topa nangmah gamtang tangzai nadingin ah Topa Pasian aw, kisukkhia a ma a pangkhawm tawntung zo dingin nangmah na tate hong hisak ngiat ta in. Nangma khutkuang muanhuai sungah na tate khempeuh le masuan mabante kong ap tak ciangun sihna zo a thokik Topa Jesu khat bek min suangin na khut siangtho sungah apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Nopei mate guai, dena zong Pasian phat khin mah leng phat lai mai ning maw guai. Kawl la khat tawh maw Pasian min phat nang nei ning ei.မနက်ခင်းလင်းတာလင်းနဲ့အတူ ကိုယ်တော်ဘုရားရဲ့ကောင်းချီးတွေ ပြည့်လျှံနေ ကျွန်ုပ်ရဲ့အသက်တာထဲ နေ့တိုင်းစားသောက်ခွင့်ပေးတဲ့ ကိုယ်တော်ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတွေ ချီးမွမ်းမကုန်နိုင်ဘူး။ Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Lungdam ei. Halleluiah. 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 2025 kum sungin ah, a masa penpen nipi masa hong kikhawmsak thei Topa in minthanna ngah ta hen. Tua Topa tungah lungdamin khut bengin pahtawi ziahziah dih ni leh. Halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord. Lungdam ei leh, na tuk kik vua leh. Kha leh Pasian kammal simna maw, nei ni in ah, Cingnu nang suaksak ve leh maw. I vekpi in ah simkhawm dih ni leh maw. Khat, nih, thum. Pasian aw, nangmah ah ka kiciam bangin ka tangtungsak ding hi. Nangma tungah lungdam koh biakpiakna kong pia ding hi. Lungdam tawntung un, thu ngen tawntung un. Na khempeuh ah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh hih in Khazih Jesu sunga note adinga Pasian hong deihsak ahi hi. I simkhiat Topa kammal eite adingin ah a thakin ah Topa in thupha hong sak ta hen. Khai leh i thulu in ah, hih lai-ah i gelh mah bangin ah, bang hun leh bang hang lungdam ko ding mate. Lungdam i koh ding pen bang hun a ko ding, bang hang a ko ding mate, cih tawh tuni in ah, Pasian itna, Pasian hoihna lungngai khawm dingin ah Topa min tawh kizawn hang. Bang hun a lungdam ko ding, bang hang a lungdam ko ding mate. Lungdam tawntung un, thu ngen ni lo unla, bangbang hong piang ta leh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung un, ci hi maw kai ve. Tua leh bang hun a ko dia, bang hang a ko ding. I dah nite ah bangci dan a ko ding mate, cihte i zongin ah, tawmkhat tuni in ah, i nai zong tam hong sat to pian ta i manin ah, a tom theithei in ah, Pasian kammal mate lungngai khawmin, tuni in ah Pasian itna sut khawm ni ci-in ah Topa min tawh kizawn hang. Hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah, Thessalonika masa pen Paul in ah a second missionary journey a paina panin ah a na gelh hi in ah, AD 50 le 51 teng hi ding hi ci-in ah, Open Bible Lai Siangtho in bel 51 kum hi ci. Ahi zong a dangte in ah, tihciah lian kitel loin ah 50 ahih kei leh 51 hi ding hi ci-in ah gen uh a, Paul i laikhakte sungah a gelh masak pen hi ci-in ah kiciamteh in ah, tuate sungah koi pana gelh hiam cih leh Korin pana a na gelh hi. Tua ahih manin amah in ah koi bangin ah na na gelh hiam cih leh Thessalonika i cih pen khualian khat zong hi ci pak mai ni in ah, a tangthu tampi i sut kei, man nawn kei ding a. Hi in ah, Rome gam sunga mate, hih Macedonia gam, Rome i ukna sungah pen khualian capital city khat hi in ah, tua lai-ah, ama hun lai first century lai-in pen mi pen teng 2 bang pha ci ve. Tua teng 2 pha pen amau angtang mahmah, kipak mahmah, kiselhpih mahmah hi ci. Tua bangin ah a om khua khat hi in ah, Paul in ah a khualzinna, a nihvei a paina panin a nawkna ah, tua lai-ah a tun tak ciangin ah, amah in Pasian thu, Jesu in Topa hi ci-in ah, Jesu sihna, a thawhkiknate thu gen in ah, a gen tak ciangin ah, mite pen kikhel ziahziah ahih manin ah, a tomin ah ci leng, piangthak pen hong om, hong tam ziahziah. Tua ciangah Greek mite a tamzaw hi in ah, tua khit teh Judah zong pawlkhat om in ah, tuate pen tua lai-ah thu a gengen tak ciangah Paul pen, Judah mite in ah, hih pa in pen a zuaupi gen hi ci-a mawhsakna tawh, a tomin ah ci leng, mawhsakna tawh deih nawn loin, tua teng tawh a khua pan a hawlkhia. A hawlkhiat tak ciangin ah, amah in ah thu um mite pawlkhat nusia khin ta. Tua hi ciangah a zan a zan a, Berea cihna ah pai in ah tua lai-ah amah in ah thu hilh leuleu. Tua lai-ah thu a hilh leuleu tak ciangin ah tua hihte pen koi ah kimu hiam cih leh Sawltak a lian 17na sungah kimu maw, 17, 18na ah kimu in ah tua pen Berea sungah thu a hilh tak ciangin tua lai pan ah tua Berea te pen Thessalonian te sangin ah amau pen smart zaw ci mai ni, amau pen picing zaw in ah hih Paul i thugen pen a man takpi mah hiam cihna hoih taka zong za nuam, tua khit takte hoih taka zong ngai in ah Lai Siangtho tawh taih uh hi ci in ah Sawltak a lian 17 a neu 11na maw, na na gen in ah Lai Siangtho tawh amau taih uh. Tua ciangin tua lai pan ah a tomin ah ci leng piangthak, pawlkhat piangthak in ahih takteh tua lai pan ah Thessaloni pan ah tua Judah mi Paul a deih lote pen amau zong hiah Berea ah thu hilh leuleu vei ci-a a theih tak ciangin tuate in ah va delh leuleu in ah a nawngkaisak dingin pai leuleu. Tua lai-ah a pai tak ciangin ah bang ci hiam cih leh tua lai panin ah thu um mite in ah Paul pen paikhiatpih in ah amah pen seaport hi in ah hih tembaw seihkan kim hi in ah tua lai pan a paipih. Tua lai-ah nitak a paikhiatpih in tua khit takteh tua lai pan Athens ah bukpih phei, paipih phei. Tua paipihna pan Athens panin ah Paul in ah Pasian thu gen leuleu in ah ahih tak ciangin ah tua a khate pen kileh kik in, tua khit ciangin ah amah pen tua tungin ah Timothy le Silas tawh a kithuah hi in ah Silas le Timothy pen Berea nusia hi ve. Tua lai-ah nusia a Paul bek pen pai in ah amah pen galtai ci pak mai ni maw, tai. Tua ciangin Timothy pen le Silas pen Berea nusia. Tua hi ciangin tua a khate kiangah Timothy le Silas zong hong delhsak in ci in ah vaikhak in amah in ah tua lai Pasian thu gen in tua lai panin ah Korin na pai a, tua Korin pan a amah in ah hih Lai Siangtho a na gelh hi in ah tua a na gelh pen tua kikal tengah Timothy in ah tua Thessalonian te pen amah in na na en in amah in na na thei, a thup dante uh zong na na thei. Tua bangin ah buaina tampi tak a om kawmkal ah amaute pen a thupna sungah picing zong thu um cil zong hi. Tua hi ciangin tua a up thu um cil ahi zah ahi hangin ah a upna uh ah mate picing a sakna pen muanhuai hi a cihna pen Timothy in ah na na puak in ah Korin ah a kituah tak ciang uh a tua Korin khua pan ah Paul i kiang a gen tak ciang Paul in ah amah in lai na na khak in tua lai pa Thessalonica masa mate khak in ah no pen na thupnate uh na picinnate uh ka thei hi, a neu 1, 2, 3 te ah na na gen suksuk mate. Tua gen suk in tua khit ciangin pawlkhatte in ah tua ahih leh Jesu hong pai ma-in tu in ah mi pawlkhat kisi ci leng tua a site pen koi bangah om ding hiam ci-in ah dotna khawng amau nei in ah tuate pen Paul in ah na na gen in tua Thessalonica masa a lian 4na sungah a neu 13 pan i et suk takteh tua misite i omzia ding teng na na gen ahi ve maw. Jesu hong pai tua a si, thu um a si mite pen Jesu hong pai tak ciangin ah amah in ah pengkul hong mut, vantungah pengkul kimut takteh tua a site pen hong tho ding a, ei a dam laite Jesu hong pai leh tua laitakin ah i kikhel ding a, Jesu i dawnkhawm ding hi ci-in ah amah in na phisian in tua a gen suksuk, gen suksuk in ah hih lai-ah persecution, bawlsiatna a na om hi in ah tuate tungah Paul in ah a na khak hih Lai Siangtho hi in ah. Tua ahih manin ah hih lai-ah bang gen hiam cih leh, tua i gen nop bulpi ah tu kum a i thubulphuh ah bang hiam cih leh lungdam tawntung un, thu ngen nilo un mate. Bangbang hong piang ta leh in every circumstances mate. Bang a ci ni, bang a ci ni hi ta leh na lungdamna uh Pasian tungah na na ko un ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah na lawhcin ciangin ah lungdam ko un la, na cih theih zaw deuh ciang lungdam ko in la, ahih kei leh na gualzawh ciang lungdam ko in la ci lo. Bang a ci ni, bang a ci ni hi ta leh Hamsa ta lecin, lungnuam ta lecin, lungdam ta lecin, dah ta lecin, Pasian tungah lungdamna ko un ci hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin hih lai-ah hih Lai Siangtho pen tua hi-in, a khatna i etsuk takteh a tom theithei in ah gen leng i hun hong cing vatvat zatzat ahih manin ah, a khatna bang gen hiam cih leh, lungdam tawntung un ci. Bang hanga lungdam ding? Bang hang hiam cih leh amaute pen Jesu Gumpa le Honpa in sang ahih manin, tua Jesu hangin ah sih nading panin, sih theih nading panin gupkhiatna ngah khin ta. Tua hangin ah lungdam tawntung un a ci ahi ve. Halleluiah. Tuni-in ah gupkhiatna i ngah taktak tak ciangin ah lungdamna i cih pen leitung nate tawh a kiteh thei lo lungdamna, lungnopna, tuate sungah na na om a, lungdam tawntung theih nadingin ah tua Jesu Gumpa le Honpa sanna tua nei na hih man un ah na na lungdam un ci. A nihna, thu ngen ni lo un ci. Tua pen a neu 17na maw, a neu 17na, thu ngen ni lo un. Thu ngen ni lo cih takteh, hih lai-ah a gen nop pen ah bang hiam cih leh, a paisuak a thu ngen ding, kitatsak vet lo ding in ah ngen ding cihna hi lo ahi ve. Bang a gen nopna hiam cih leh, a thunget, na lungsim om khempeuh, na hun om khempeuh ah pen Pasian lungngai dingin ah thu ngen ding. A iangah a kitah hun om ding, gentehna in ah nget loh hun om ding. A iangah tua na hih theih bangah Pasian pen lungngai ding, Pasian tawh na kizopna pen kitatsak ngei lo ding cihna ahi ve. Halleluiah. Thu ngen ni lo un cih tak ciangah kizom paisuak a nget cih takah ngen ding cihna hi sam lo in ah, Paul in ah a gen nopna, no pen Pasian tawh na kizom un ci ahi ve. Thungetna i cih pen bang hiam cih leh, Pasian a lok ahi ve thungetna pen. Halleluiah. Thu i nget tak ciangah Pasian i hihna pen, amah in i deihna khat i nget pen Pasian pen a om khongsak lo a, a tangsak pen thungetna ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah tua pen thu na na ngen un ci ahi ve. Thu ngen ni lo un la ci. A tawpna a nunungah bang ci hiam cih leh, 18 ah, na lungdamna uh Pasian tungah na na ko un ci. Lungdamna ko ding. Dena i cih mah bangin ah lungdam ko ding. Topa tungah lungdam ko tawntung un. Tua pen Khazih Jesu hangin ah Pasian i deihna, note in tua bang na hih ding uh pen Jesu hangin Pasian deihna ahi hi ci. Hih lai-ah, give thanks in every circumstances ci ahi ve. Give thanks for ci lo ahi ve. Nate adingin ah lungdam ko un ci lo. Bang a cini tuak ta leu cin tuate sungah lungdam ko un. Na tuah thute hang un lungdam ko un a ci hi lo. Na tuah bang a cini, bang a cini sungah om ta leu cin lungdam Topa tungah ko un cihna ahi ve. Tua hi ciangah dena cih mah banga i dah nite ah i dahna hanga lungdam koh ding ci hi lo in ah, i dah nite zong, aw, Topa pen vanglian ahih manin, ama vangliatna in ah hih dahna khempeuh amah i pen powerful mate, ama i vangliatna tawh hih pen Topa in ah hong gualzosak hi. Topa vangliatna in hih dahna, hih kahna, hih supna, hih guallelhna, hih baina, hamsatna teng khempeuh pen Topa vangliatna in hong gualzawhpih, hong kantanpih hi. Tua ahih manin tua hong kantanpih Topa tungah bang hamsatna tuak ta leu cin hong gualzawhpih ahih manin tua Topa tungah lungdam ko un a ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. 24 kum sungin ah hamsatna tampi tak om ding, cihmawhna tampi tak om ding, lungkiatna tampi tak om ding, aw, tuahsiatna tampi tak om ding, supna tampi tak om ding. A tuate Topa deihna hi lo a, ahi zongin ah khat veivei ciang Topa in ah i hoih nadinga hong suihna zong na om veve. Ahi zong tuate khempeuh panin ah bangbang a cini hi ta leh Topa in tuate hong kantanpih ahih manin, tuate hangin ah tua bang a cini tungah om ta lecin Topa tungah lungdam ko veve in a ci ahi ve. Halleluiah. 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 Dena i sim a masa ah Late 56na tang 12na bang ci hiam cih leh, Pasian aw, nangma tungah ka ciam bangin ka hong tung, bang ai a, mu zo pha kei pian ing a. Ka ciam bangin ka tangtungsak ding hi, nangma tungah lungdam koh biakpiakna kong pia ding hi, ci ahi. Hih lai-ah bang ci hiam cih leh, David in ah hih a gelh pen bang hun a a gelh hiam cih leh, amah pen Samuel masa lian 21na sung na en leu cin, 18 khawng panin a om suksuk in ah, Saul in ah amah pen Saul kiang pan a taikhia, Saul in ah a delh. Tua ma in ah amah koi bang a om hiam cih leh, tua Saul kiang pan a a taikhiat ni in ah amah pen siampi Ahimelek kiang tung. Tua kiangah vante, anlumte, nek ding na nei hiam ci-in ngen in ah, tuate gen man nawn kei ni in ah, tua a piak khit takteh teipi na nei hiam ci-in ah, amah in ah Goliath a thahna na na kem in tua pua in ah pai. Tua pai takteh koi lai tung hiam cih leh, tua David pen, amah pen Akhish a kici kumpi, Gath-te i kumpipa i huang sungah na na tung ta. Tua lai pan a tua pa i khut sungah kei pen hong kithat ding hi ta ci, amah laupi a lau ahi ve. Lau lua i ciah bangzah ta lau hiam cih leh amah kineih khem in ah, a hai kineih in ah, mite na ai leh, a mipihte na ai leh, aw, hih pen David hi lo maw? Israel mite na David in a 10,000 in that, Saul in a 1000 in that a cih pa hi lo maw? Ci-a amau mite pen lau kei a mipite. Ahi hang a David pen tua kumpipa thah ding lau ahih ciang a, tua teng tawh kei tua leh hih pan koici suahtak ding ci-a ngaihsun ahi ve. Ngaihsun in ah, a ngaihsut ciang a, amah pen a hai kineih ahi ve. A Lai Siangtho na simsuk leu cin, a hai kineih in ah, a cilphuan khawng bawsak mate, a lei khawng kaisak ci diam maw, amah pen a hai theithei a om in ah, tua ciang a, tua Akhish, kumpi Akhish in ah bang na ci hiam cih leh, bang hang a hih mipa hih lai hong paipih na hi uh hiam? Kei kiangah mihai kisam nawn ka hi hiam? Paikhiatpih un ci-in ah sawlkhiasak in ah, tua tawh pai in tua lai panin ah Adullam leihawm a cihna ah a paisuk ahi ve David pen. Tua ahih manin ah David pen Saul kiang pan a taikhia. A taikhiat khit takteh Saul in thah ding a delhdelh ci ni. Tua kikal sung tengah den a Akhish kumpipa kiang tung. Tua pan a tua pa i mat ding a thah ding lau a a om laitak a, amah pen koici suahtak ding ka hiam a cih laitak a, Pasian tungah aman lungdam koh ding pen na na ciam in, hih Lai Siangtho Late 56 a na gelh ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih Late Lai Siangtho a dah mahmah laitak, a lau mahmah laitak, a patauh mahmah laitak, suakta ding maw, si ding maw cih zong a theih loh laitak a, Topa lungdam koh biakpiakna nang tungah kong pia ding hi a ci hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, lungdam koh biakpiakna i cih pen bang hun a pia ding hiam cih leh, i dah hun hi ta leh, i nop hun hi ta leh, aw, i gualzawh hun hi ta leh, i guallelh hun hi ta leh, i daupai hun hi ta leh, i senpi loh hun hi ta leh, i kah hun hi ta leh, i nuih hun hi ta leh, lungdam koh biakpiakna pen Topa tungah a tawntung a piak ding mawk ahi ve. Halleluiah. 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 Sadrak, Mesak le Abednego te, Daniel a lian 3na ah, amaute meilipi sungah kikhia. A kikhiat laitakin ah, amaute ci le sa tawh hi leh Pasian ompihna om kei leh a si mang ziau ding ahi ve. A sawntumte nangawn pen a mei hulh ah si zezen ahi ve. Ahi hang a sunga a kilawnte pen si lo ahi ve. Tua ciangah Nebuchadnezzar in ah a et tak ciah, aw, hia mi thum i khiatte, i et takteh mi li in ah ka mu a, ci ahi ve. A khut a kihensa in i khia, tu in ah a lam zialzial a, ci ahi ve. Tua khit takteh tua khat pa bang pen pasiante khat tawh kibang hi, ci ahi ve. Topa na na ompih ahih ciangah meilipi sungah zong lam zialzial hi mawk ahi ve. Halleluiah. Meilipi sungah lam pai zialzial. Hamsatna om lo maw? Om mah. Ahi hang Topa in ompih ahih man tua hamsatna pen na na gualzawhpih ahih manin Topa tungah lungdam koh ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua khit takteh Daniel in bang tuak? Amah in Pasian bia lo ding ci-in ah a kicih laitakin, thu ngen lo ding a cih laitakin, ni khatin thum vei Jerusalem lam ngai-in ah thu a nget takteh, a mite in mawhsak in ah man leuleu in, humpi kawhawm sungah khesuk leuleu. Tua panin ah Nebuchadnezzar in ah gum nuam napi in ah, ahi hangin ah a thu tawh hi ta ahih manin gum thei lo in, bangbang hi leh na Pasian in hong kem hen o ci-in ah khesuksak in, a zing ciang na pai kik takteh, Daniel, na Pasian in hong kem hiam a cih leh, hong kem hi, Topa in hong kem ahih manin bangmah ci lo hi. Humpite kam pen vantung mite in ah humsak ahih man kei pen bangmah ka ci kei ci ahi ve. Tua ciangah honkhia un ci pusuaksak. Tua khit takteh a man teng khempeuh, tua amah a mawhsak teng khempeuh, a zi a ta teng tawh khesuk mang, leilak a tun ma humpi in ah bak khat suah ziahziah hi mawk ahi ve. Topa ompihna om po leh hamsatna om lo hi loin, tua hamsatna sung pana gualzawhna hong pia, ama ompihna i muh, tua i muhna hangin ah Topa tungah lungdam koh ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih man ute naute, tua lai panin Nebuchadnezzar in bang ci? Hih mi thumte i Pasian pen a lamdang Pasian hi, amah bia un, gam sungah mi khempeuh in bia un cih zah donga, Daniel i Pasian pen tua bangin amah van le lei a bawlpa hi, na lamdang a bawlpa hi, na khempeuh a piangsakpa hi ci-in ah kumpipa Pasian a um lo pan zong tua bangin ah hong pulak khia ta hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, tuni-in ah i nuntakna sungah bang hun in ah lungdam ko ding? I hamsat ni-in zong ko ding hang a, i nop ni-in zong ko ding hang a, i gualzawh ni-in zong ko ding hang a, i senpi ni-in ko ding hang a, senpi loh ni-in zong ko ding hang a. Tua Topa pen David in ah bang hun bang hun in amah in ah sih ding le nuntak ding tel loin a om laitak nangawnin, Topa, na tungah lungdam koh biakpiakna kong lui ding hi, na ci hi. Halleluiah. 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 Paul in ah bang na ci? Amah in ah Thessalonica-te kiangah, aw, note lungdam tawntung un, thu ngen niloh un, bangbang hong piang ta leh na lungdamna uh Topa tungah na ko un. 24 kum sungah hamsatna bangzah tan tuak ta leu cin, 25 kum pen na lungdam kohna uh hisak ta un, Topa na ci ahi ve. Halleluiah. Khatvei ko sia teng pen meeting nei in ah ka ciah cianga, Smyrna pan a ciah phei in ah 64 khawng ka khen khit, 62 kim teng ka tun ciangah ka lungsim khat hong kilo leklak in ah, 25 kum, mai kum pen lungdam koh kum, Year of Thanksgiving cih khat ka sungah hong suak seisai ahi ve. Ka bil pang khat a hong kiho dan khat le khat tawh ka sungah hong suak in ah, tua teng tawh, aw, Pasian in deih hi va kei ci in ah, tua teng tawh thu ngen toto in ah, Topa in ah tua hong kipsak in tuni in ah lungdam koh kum Topa in ah i mimal nuntakna sungah hong hisak nuam ahih manin hih kammal Topa in hong pia hi ta hi. Halleluiah. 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 Na ngei-ate na hopih inla, lungdam koh i cih pen tuni a kipat ding hi ta ei na kici aw lawm. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Koite a ko ding hiam cih leh, Noah in ah teembaw lam in ah Pasian in sawl in, teembaw sungah ganhing namkimte lutsak a nupa nupa, tua khempeuh a zawh tak ciangin ah pusuaksak in ah tuicin a kiam mang ta hi. Tua panin ah tua tuicin a bei tak ciangin ah amah in ah bang na hi hiam cih leh, Piancil lian 6na sungah en lehang, a neu 11, 12 pawl ah, amah in ah biakna tau khat lam a ci ahi ve. Biakna tau lam in ah tua lai-ah gan a siangtho vasate zongin ah la in biakna tau lam in tua go in ah biakpiakna lui hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tuni-in i pawlpi sungah tua bangin ah kum khat a ding ahi zongin, Pasian tungah biakpiakna lui in a lui honpi khat i om a, ahi zongin pawlkhat in a lui mahmah lo zong honpi khat i om a, tuate khempeuh in tuni in Topa tungah lungdam koh biakpiakna kum khat in khatvei peuhmah a lui kim dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Thupha tampi i sang a, i thungetnate Topa in hong dawngin, aw Topa, kum khat sungin na pawlpi mite khat zong pelemsak ken, pelemsak ken cih ciangin a diakdiakin sihna tawh hong kipelhsakin hong damsak lai-in ci-a thu ngen hi ve. Topa in nungkum bang hong damsak ahi ve, Pasian thupha tawh. In pawlpi 500 dektak lakah Topa in hong dambitsak cih pen Pasian tungah lungdam koh huai lua ahi ve. Halleluiah. Mundangte bangah ka cih ciangin amau, tua cihcihna hi loin ei sangah a tawmzaw pawlkhatte bang hileh nih le thum bang a tuak om e kum khat sunga. I cihnopna amau Pasian ompih kei a ci nuam hi loin Pasian in i thungetnate hong dawng a, hong ompihnate pen a kum a kumah hong musak a, teci panna tampi takte hong musak a, aw damna tampi takte hong musak a, gualzawhna tampi takte hong musak a, i muh ngei loh thupha tampi takte hong musak a, tuate tungah citizen-te zong mate khat veivei ciangin hamsasa in i giautau hun zong om a, ahi hang Topa in khatvei tak ciangin gualzawhna hong pia, lungdam koh ding, lungdam kohna tampi tak tuni-in Topa kiangah ba i hihna tuni-in a thakin a kiphawksak nuam hang. Halleluiah. Topa in mimal kim hong lawng hen la hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. I thupha i sanna zah in Pasian in lungdam ko zo hong sa lo hi dei ve, hih kammal hong pia ta hi teh maw. Na gei-ate na hopih la, nang a ding hi pah ei na kici dih vo le. Amen. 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 Lungdam koh i cih tak ciangin tampi zong om in cin, ahi zongin Noah in pen biakpiakna an na lui ahi ve. Tua khit tak ciangin bang hi, Abraham in vantungmi thum a pai tak ciangin delh samsam in hong bang in, a nong neu in kisil un ci-in moh bawl samsam in a piak takteh ta nei lo Sarah in ta nei mawk ahi ve. Kumpinu Esther in Judah mite a suahtak nadingin amah in bang na sem hiam cih leh, kumpipa mai et nadingin ankuang na na lui in tua tawh pai takteh na deih bangbang kong pia ding hi ci-in, tua an a bawl takteh biakpiakna lungdam kohna a lui takteh a mite, Judah mite a kisusia mang ding pen suahtakna na na pia mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tuni-in koi lai-ah en zong pia ding. Siate sehseh sap ahi zong, ahi kei zong phamawh kei ci ni. I piak theih nading pen thupha na san takteh, aw, tuni-in tua citizen ngah ka hih man ka lungdam kohna in kha thak thungente, an nek khat, amen. Sani thungente, Mexican khat pua ahi zong na lungdam kohna ahi ve tua pen. Amen. Tua khit takteh bang ci, khangno kikhopna ah bang khat ka lu ding, nupi kikhopna ah bang khat ka lu ding. Tua banga lungdam koh biakpiakna luina pen a siate sehseh ahi kei zong Topa tungah nang na lungdamna pen mun khatah luikhiatna tawh na lah ding pen Topa in hong deih ahi ve. Halleluiah. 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 A ci le sa tawh zong piaktak mawh diam cih bang ngaihsun kai ve ken. Ei a dingah, i dam nadingah thu ngen ngen in a piak ding zong, a ci le sa tawh zong pia mai leng zong piaktak mai lo hia le, kha thu hi nai kei le zong cih phial zah dong ahi ve. Sani thungente bangmah tawh. Amen. Halleluiah. Thungetna i lui theih nading tampi tak om e. Tua thungetna kei ka lungdamna in, aw, Topa in tutung hong damsak ahih teh, kum khat Topa in hong cingkem ahih teh, ci-in piak theih nadinga tampi tak i pawlpi sungah om ahi ve. Tua ahih man ute naute, tua lungdam koh biakpiakna pen kum khat in khatvei beek i lui kei leh pen, tuni in Topa in na lungdamna, na lungdam taktakna hong lunggulh ahi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Nidangin ka gen theih zel, min zong a gen theih zel khat om in ah, mi khat in ah ci, inn that sangpi tung khat panin ah sumkhiat suk hi ci. A masa in ah mohkhiat suk hi ci. La in ah, ne in ah lungdam ei ci tai vingveng. Sumkhiat suk in la in ah, lungdam ei ci tai vingveng. Pai kik zel in, la zel in, a sawt ciang a, nang a tunglam zong en nuam lo, nuam tak maw ci in ah, leiseh khat khiat suk hi ci ahi ve. Tua ciang a khiat suk takteh, ei, ci a, a bang hiam ci a en to pah hi ci ahi ve. Tua hi ciang a khat veivei pen Topa tungah lungdam kohna i lui ding pen Pasian in ah hong deih hi mawk ahi ve. Amen. A khiat suk pa pen kua hiam ci a et to a lungdam ding Pasian deih hi mawk ahi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih man ute naute, i nisim nuntakna sungah lungngai kik in, aw, bang hunah lungdam ko ding? Topan hih teng khempeuh hong gualzawhpih. Topan hih tan ciang hong gualzawhpih. Topan kei hih tan hong tunpih. Hih lam i pai in ah, nidang a Sia Mung in a cih mah bang a, kuamah mawtaw a kengsa pai om hi lopi mate. Kuamah inn le lo a kengsa a pai hi lopi mate. I bek khat tek tawh kipai a, tua pen Pasian thupha hong pia in ah, hih lai pan a thupha ngah zihziah hi ve. Tua ahih manin tua pen Topa tungah lungdam koko ding, lungdam koko ding mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, tuni in ah i nisim nuntakna sungah Pasian hong itna, aw, tuni in ah bang hunah ko ding? Hamsatna pen sih ding, nat ding, suahtak ding zong a kitel lo mipa David in ah, Topa na mai-ah biakpiakna, lungdam koh biakpiakna kong pia ding hi, a na cih bangin, amah pen a si ding maw, a nungta ding maw kithei loin, a hamsat pen laitakin ah David in ah tua na ci. Tua mah bangin Paul in ah bang ci? Mi gentheite, a kibawlsia mite, aw, note Jesu in ah hong gum ahih manin lungdam un. Note Jesu in ah hong tan ahih man lungdam un. Note, Pasian tawh na kizom unla, Pasian tungah tua na kisapna khempeuh na ko unla, na kisapte uh ngen unla, ama tungah lungdam na ko un, ci-in ah a pulak mah bangin ah, tuni in ah a thakin ah Topa tungah lungdam kohna, Topa tungah sum le pai hi pah sese kei, Topa tungah nek le dawn ahi khin pah kei zongin, na innkuan in ah khatvei beek biakpiakna Topa tungah luikhawm ni ci-in ah, thu ngenkhawmin lungdam na ko hiam? Tuni in ah lungdam koh biakpiakna pen Pasian in deih ahih manin ah khatvei kisatsuah kik in ah lungdamna Topa tungah a pia kim dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Worship team te in ah mun hong la in ah Pasian min phatna neikhawm in ah, tuni in ah Topa hong itna, Topa pen bang hunah lungdam ko ding? Tuni in ah i hamsat hun, i dah hun hi ta leh, nop hun hi ta leh, bang hun bang hun hi ta leh, Pasian tungah lungdam ko a, aw, Pasian hong itnate lungngai a, Pasian hong hehpihnate lungngai a, tuni in ah thupha tampi hong piaknate, na thuphate khat khit khat sim kik in a cih bangin ah, en pen i hamsatna bekbek simsim, aw, i hamsatna bekbek ngaihsunsun, a thuphate hong piakte lungngai kik in, tukum sungin ah Pasian kammal pen khai kikkik, eknel khai bang khai kikkik in, thupha i ngahte khong khai kikkik in, tua panin ah i sunglam pana lungdamna, aw, Pasian hong itnate lungngai kik in ah, Topa tungah lungdam a ko thei dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Topa tungah lungdam ka ko. Pa tungah lungdam kohna. Aw, innkuan sungah ahi zongin ah, i mimal nuntaknate zongin, Topa nasep hoihte hong piaknate zongin, aw, tuni-in ah i thuphate khatvei sim kik in ah, lungngai kik in ah, tua Topa tungah lungdam koh biakpiakna khatvei lui khawm ding hi hang. Halleluiah, Topa, na tungah lungdam ung Topa. Tuni-in ah kote nangman thupha tampi nong pia a, oh, nangma ompihna hong musak Topa, na tungah lungdam. Halleluiah, Pa Pasian, tuni-in, oh, lungdam koh ding sa-in ah kong zawh lohnate uh hong maisak in Topa. Na tungah lungdam koh biakpiakna kong lui zawh lohnate hang un ah Topa, ka mawhnate uh hong maisak in Topa. Damna nong pia a, thupha tampi nong pia a, oh, nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding ziauziau a Pasian nong kisik man ka nuam uh. Tuni-in ah nangma tungah lungdam koh biakpiaknate na mai-ah kong lui uh hi Topa. Oh, a siangtho biakpiakna hong sang, a siangtho in ah mimal kim nangman hong lawng inla, tuni-in ah Topa, na tate tungah Topa Pasian aw, mimal kim nangma lawnnate hong ngahsak inla, a siangtho in ah nangman na hong sem in, nangman hong tonpih ta. Oh, shara da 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 da. Halleluiah. Halleluiah. Amen, amen. Topa Pasian, tuni-in ah kote thupha tampi tak nong pia a, ka neih lohte uh zong nong neisak a, damna nong pia a, hatna nong pia a, an ne thei, tui dawn thei nong bawl a, Pa Pasian aw, tuni-in, aw, nuntakna hu nong kawm a thupha nong piak man ka nuam uh hi. Hamsatna om lo hi kei, tuate khempeuh hong kantanpih in, nangmah in Daniel na ompih bangin nong ompih a, aw, Shadrach, Meshach le Abednego te na ompih bang nong ompih a, tuni-in ah Topa Pasian, hamsatnate kantan in ah gualzawhnate nong piak manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. 24 kum sung tawntung hong zawhpih in, 25 kum sungah Topa nangmah in, aw, hamsatna ka mai uah om khak zenzen leh zong nangmah in a nawk zo dingin a thahatna nangman pia ta in. Aw, Topa Pasian aw, tua tungtawnin kote hiam semsem in, nang a dingin ah Topa upnate khauh semsem in, nangma sungah nuntakna kilamdang semsem in, kong muannate uh khang semsem in, nangma sungah a kip thu um mite ka hih theih nadingun thupha hong pia kim ciat ta in. Topa Pasian, tuni-in ah na tate hong tonpih inla, aw, 25 kum sungin ah a lamdang thupha, aw, tuni-in ah Topa Pasian, ka mate uh kihong a, nangma ompihnate hong musak inla, aw, innkuan mi kim, mimal kim tungah, aw, nangma hong gupkhiatna, piangthak nai lote in pianthakna ngah a, aw, suakta nai lote in suahtakna ngah a, damnate ngah a, aw, nangma min hong phat zo tawntung in na tate khanlawhnate hong pia inla, lungnop suahtaknate nangman hong pia kim ciat ta in. Ka lung a dam hi Topa Pasian, hun khempeuh nong zawhpih man ka nuam uh hi. Aw, Topa Pasian, nangmah in mimal kim tungah kal khat sung ka sep ka bawlnate uh ah, ka hawh ka ciahnate uh ah, sungtum pusuahnate bittakin hong cingkem ta in. Nong piaksa nasepte thupha hong pia inla, aw, mite tawh kizopnate ah lungtai in nuamsa in, mite itna ngah in, thupha ngah na tate mimal kim nangman hong suaksak ta in. Nong piaksa inn le lote hong kepsak inla, aw, bittakin ah hong cingkepsak ta in. Nong piaksa mawtawte cidam in ah, aw, kum khat sung tawntung hamsatna, tuahsiatnate tawh nangman kipelhsak inla, Pa Pasian aw, inn panin cidam in ah pusuak in, cidam in ah inn lum lo lum tungin, nangmah in Topa Pasian aw, aw, ka koihnate uh ah nangman bittakin ah hong cingkepsak ta in. Ka lung a dam hi Topa, mimal kim damna hong pia a, aw, nangmah in Topa Pasian, kum tawp dong na thuphate sim kik a, nangma hong itnate lungngai kik a, nangma hoihnate tuni-in ah Topa Pasian, a thakin kote sungah hong nosuahsak kik inla, aw, nangman mimal kim lawpna tawh na mai hong zong den na tate nangman hong suaksak ta in. Na khempeuh a nei Topa nangmah na hihnate, kote nuntakna mahmah hong nei Topa na hihnate phawk tawntung in ah, nangma tungah lungdam a ko ngaungau na tate hong sak ta in. Lungdam ung Topa Pasian, nong ompihna, nong tonpihnate lungdamna ko in. Aw, hih tan ciang nong kithuahpih, nong gualzawhpihnate le hun khempeuh a pat pan a tawp dong nong zawhpihnate lungdamna ko in, Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, a Tapa Jesu Khazih hong tatkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna kipawlkhopna thupha in, tuni a kikhawm eite khempeuh ahi zongin, online pan a kikhawm mite khempeuh tungah tu le a tawntung a tawntungin hong om den ta hen. Amen. Lungdam hi, Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen.